Шъуипчыхьашӏу къытэдэӏо къытэплъырэ силъэпкъэгъу лъапӏэхэр, пстэури сэлам фабэ, сэлам гуапэ къышъосэхы, лъэпкъ хьакӏэщым шъукъеблагъ. Лъэпкъ хьакӏэщым джыри хьакӏэшхохэр тиӏэх, тихьакӏэхэр дунай бзылъфыгъэ мэфэкӏ мафэм елъытыгъэу бзылъфыгъэмэ, адыгэ бзылъфыгъэмэ ягупшысэхэр къядгъэӏонэу, ядунай плъакӏэ къырядгъэӏотыкӏынэу, етӏанэ адыгэ дунаим зэрэхаплъэхэрэр зы гъунджэ тетыубытэнэу зэдэгущыӏэгъу блэр къедгъэжьагъ. Сыд тызэдэгущыӏэгъухэр пчыхьашъхьищэ къызэкӏэлъыкӏощт, сыхьатыр ирэ ныкъорэм неущи неущымкӏэ пчыхьи зэдэгущыӏэгъур екӏокӏыщт. Джыри пчыхьашъхьэ къэралыгъо пчъагъэхэмэ ярыс адыгэ бзылъфыгъэхэр къедгъэблэгъагъ. Апэрэ пычыгъом къихьащтхэр нэӏуасэ къышъуфэсшӏы сыфай. Саидэ уикамерэ къэлъагъорэп. Апэрэкӏэ къэсӏощтыр Тихьакӏэхэр Шоген Эминэ. Шоген Эминэр Тыркуем щэпсэу, Адыгэ бзылъфыгъэ хасэм итхьамат. Етӏанэ Хьацӏыкӏу Рае. Рае Къэбэртэе-Балкъарым щэпсэу, егъэджакӏу. Етӏанэ Даур Саидэ, Даурмэ яныс, Тхьагъэпсэумэ яныс. Шъуипчыхьашӏу, сихьакӏэ лъапӏэхэр, лъэшэу сигуап шъукъызэреблэгъагъэри, шъумакъэ зэрэзэхэсхыгъэри, шъузэрэслъэгъурэри. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къыдит. Пщыхьэщхьэфӏ къыдит Тхьэм жиӏэ. Опсэу. Апэрапшӏэ къасӏо сызфаер, апэ дэдэу адыгэ бзылъфыгъэхэр итэу тыдэрэ дунаим бзылъфыгъэ щыпсэурэ пстэуми ямэфэкӏ мафэкӏэ тигуи, тишъхьи, типси къыбгъодэкӏэу сыкъышъуфэгушӏо. Тхьэм узынчъэу, гъашӏэ дахэ шъуиӏэу, шъуиунагъомэ, шъуикӏасэ пстэумэ шъуадэпсэоу, мамырныгъэм шъухэтэу гъашӏэ кӏыхьэ, гъашӏэ дахэ къышъуитынкӏэу сыкъышъуфелъэӏу. Тхьэразэ къыпхухъу, Йылмаз. Ащыгъум Рае зыфэзгъэзэн апэрапшӏэ Рае, зэ къытэдэӏо къытэплъыхэрэмэ нэӏуасэ закъыфэпшӏымэ, ори сэ къэсӏуагъэм зыгорэм тыдэрэ чылэ укъыщыхъугъ, таунагъом укъыхэкӏыгъ, зэ зыкъябгъашӏэмэ сигуапэ. Сэ Къэбэрдейм хыхьэ пасэм Къугъуэлъкъуейкӏэ зэджэу щытам, иджы Урыхукӏэ зэджэм сыщопсэу, егъэджакӏуэу солажьэ. Апхуэдэу хьэлэмэту ину жысӏэну зыри згъахъэркъым. Зэрыхъукӏэ Псоми иджыпсту адыгэцӏэр зезыхьэм ди гуныкъуэгъуэр бзэр тӏэкӏу дэхуэхауэ, тӏэкӏу лъэныкъуэ ебауэ зэрыщытращи, апхуэдэ ӏуэхухэм сыхэтын сфӏэфӏу, сыхэлэжьыхьын сфӏэфӏу щытщи, Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэкӏэ щыӏэ Адыгэбзэ Хасэм сыдолажьэ, Адыгэ дуней зыфӏэтща лъэпкъ фондым адыгэ ӏуэху зетхуэну, бзэр хъума хъуным тещӏыхьа лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏыну Тфӏэфӏу абыикӏ апхуэдэу сыщолажьэ, садолажьэ гуп. Дэгъу дэд, тхьауегъэпсэу. Дэтхэнэ зы къуажэдэсми сыхуэдэщ, лэжьакӏуэ сокӏуэ, сыкъокӏуэж, унагъуэ ӏуэхухэр зызохьэ. Модрей сызыхэт лэжьыгъэм схузэфӏэкӏ хызолъхьэ, ара? Дэгъу дэд, тхьауегъэпсэу. Шоген Эминэм зыфэзгъазэ сыфай. Эминэ ори зэ нэӏуасэ закъыфэпшӏымэ дэгъу дэдагъ. Хъун, Йылмаз. Сэ нэӏуасэ зызмыщӏ ипэ нобэ дунейпсо адыгэ цӏыхубзым, дунейпсо цӏыхубзым я махуэс пщэдей. Апхуэдэу ябжаси, сэри ди лъэпкъэгъухэм, цӏыхубзхэм псоми я махуэр хъер яхуэхъуну, Тхьэм я къарур лъэщ ищӏыну цӏыхубзым апхуэдэу Тхьэ схуолъэӏур. Абы къыфӏэкӏмэ, сэри Хэкум дей къыщыщӏэздзэнси, Хэкум нобэ Жэмтхьэлэ жыхуаӏэу ипэм Шогенхьэблэкӏэ еджэуэ Налшык и къуажэхэм ящыщу зы къуажэ гуэрым къыдэкӏа адыгэхэм Тырку къэкӏуэу Къайсэр къалэм Узуняйлэ жыхуаӏэ щӏыналъэм итӏысхьа зы къэбэрдей унагъуэм срапхъущ, абы къуажэм сыкъыщалъхуащ. Абы и Яужькӏэ Къайсэр къалэ, Истамбул къалэ сыщеджащ, Истамбул сыщылэжьащ, си кимия инженерщ. Мектебыр зэрызухрэ, университетыр зэрызухрэ Адыгэм я ӏуэхум сыхэлэжьэну, си къару хэслъхьэну, схузэфӏэкӏыр сщӏэну, диаспорэм щыӏэ адыгэр дымыкӏуэдыжын щхьэкӏэ долъэпӏастхъэ. Сыт къикӏыну ари щӏагъуэ тщӏэкъым, ауэ ӏэмал зэрыдгъуэткӏэ дымыкӏуэдын щхьэкӏэ, ди бзэр дымыгъэкӏуэдын щхьэкӏэ, ди хабзэр дымыгъэкӏуэдын щхьэкӏэ, ди хабзэм дытету дыпсэуфын щхьэкӏэ долажьэри, апхуэдэ лэжьыгъэ зыщыӏэ псоми сыхэтщ. Адыгэ цӏыхубз хасэм нобэ сритхьэмадэщ, абы ипэми тхьэмадэ къуэдзэу сылэжьащ. Абы пэмыщӏ Къайсэр щыӏэ, Истамбул къалэ щыӏэ адыгэ хасэхэм псоми сахолажьэ. Тыркум щаухуауэ адыгэм я ӏуэхур политикэси, абы теухуауэ сясэтым телэжьыхьу партири зыухуа гупым сахэтщ. Къайсэр къалэми миллетвекилыр сытыт, Йылмаз? Meclis. Унэшъошӏ купы парламентыр ары. Парламентом унафэщӏу сыкӏуэн щхьэкӏэ сылэжьащ. Сэ си щхьэкӏэ абы сыкӏуэным хуэмыдэу адыгэм я гукъеуэр, адыгэм я ӏуэхур политик сясиси, ар сясэтыр къызыщапсэлъым къыщыпсэлъын хуейщ, абы ӏыхьэ щыдиӏын хуейщ жытӏэри, абы щхьэкӏэ ар дыухуауэ абы дыхолажьэ. Тхьэм жиӏэм дыкӏуэнущ Тыркум и парламентоми, апхуэдэу дыщогугъыр. Аращ нобэкӏэ. Тхьэм къывигъэхъулӏэ, сыту си гуапэ хъунт. Алыхьым къывдигъэхъу фи гугъэхэр. Эминэм зыгорэ хэзгъэхъожьын сыфай, ежьыри къыӏуагъэп. Эминэр бизнес бэлахьышх, мы унэхэрэ сыдэ зэрагъалэрэ завод иӏ, заводым иӏэу джащтэ бизнесышхуи зэрефэ. Дэгъу, Даур Саидэ. Саидэ, ори зэ къытэдэӏухэрэмэ зыкъябгъашхэу нэӏуасэ закъыфэпшӏымэ дэгъу. Сэри Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щыщ адыгэ къуажэ Хьэбэз сыщыщ, сыщопсэу. Си ӏэщӏагъэкӏэ сыэкономистщ, бухгалтеру еджапӏэм сыщолажьэ. Абы къинэмыщӏауэ уэрэд жысӏэну сфӏэфӏщ. Нэхъыбэу адыгэ уэрэдхэр сфӏэфӏщ жысӏэну. Щапхъэ хуэдэу иджырей щӏалэгъуалэм язогъэлъагъу а бзэр зэрахъумэным зэрыпылъын хуейр. Къагурыӏуэнуми сщӏэкъым, зыкъыздаӏыгъынуми сщӏэкъым, ауэ сфӏэфӏщ адыгэбзэр здэсӏыгъыну, хабзэр сӏыгъыну сфӏэфӏщи. Ара, Эминэ хуэдэу, Рае хуэдэу, апхуэдэу щӏэныгъэшхуэ иджыри хэсщӏыхьӏэкъым, ауэ срогушхуэхэ. Алыхьым къадигъэхъу я гум илъхэр, я гугъэхэр. Амин. Тхьауегъэпсэу. Уэри узыщӏэхъуэпсым Тхьэм утригъэӏэбэ. Тхьэ уигъэпсэу, Рае. Дэгъу дэд. Тхьэм ӏомэ, Саидэ, орэд дэхэкӏае къэоӏо, сэ Инстаграмымкӏи Фейсбукымкӏи уинэкӏубгъо сихьи зэкӏэ зэхэсхыгъ, лъэшэу сигу рихьыгъ, Тыркуми зы концерт горэм укъедгъэблэгъэн Тхьэм ӏомэ. Тхьэм жиӏэм. Тхьэм жиӏэм. Дэгъуэщ. Джы тихьэкӏэ лъапӏэхэр игъорыгъо упчӏэхэмэ зафэдгъэзэмэ игъо сэлъэгъу. Апэрэ упчӏэ къэстыщтыр шъуищи сыкъышъоупчӏы, зырызэ упчӏэхэр сыкъышъоупчӏыщтэп. Упчӏэр мыры. Дунаем адыгэ бзылъфыгъэу шъукъызэрэтехьагъэм шъурегушхуа, хьауми шъукӏегъожьа? Къэшъукӏугъэ гъогум елъытыгъэу шъузэрэ адыгэ бзылъфыгъэм е ишӏуагъэ, е иягъэ къышъокӏэу мафэхэр къышъокӏугъа? Еблагъ, Рае. Зы, зы цӏыхубзи тегъэчыныхьауэ жысӏэм, зы цӏыхуи мы сэ сызыхалъхуа лъэпкъым сыхуейтэкъым, нэгъуэщӏ зыгуэру сыкъалъхугъамэ сыт хъунт жиӏэну щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Псом хуэмыдэу цӏыхубзым ар жиӏэнукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, цӏыхубзыр зыгуэр къигъэхъуну, зыгуэр ихъумэну, зыгуэрым теубгъуауэ щытыну, иригъэфӏэкӏуэну, мис аращ къызыхуигъэщӏыр цӏыхубзри. А зыхалъхуа лъэпкъым фӏэфӏ дыдэу икӏи щыщынущ, икӏи хэтынущ. Икӏи а лъэпкъыр нэхъыфӏ хъун щхьэкӏэ, щыӏэн щхьэкӏэ, хъума хъун щхьэкӏэ цӏыхубзым лъэкӏ къигъэнэнукъым. Аращи, дауикӏ, икӏи срогушхуэ сызэрыадыгэм. Мыадыгэхэм сехъуэпсэххэркъым. Икӏи сэ сыадыгэу нэгъуэщӏ лъэпкъ сакъыхэхута нэужькӏэ, мыр сыт хуэдэ лъэпкъыу пӏэрэ къызыхэкӏар жаӏэн хуэдэу тэмэму сыщытыну яужь ситщ, зыгуэр ныкъуэдыкъуагъэ хьэлкӏэ, щэнкӏэ сиӏэу щытми, апхуэдэхэм де къызыхэзмыгъэщыну сыхущӏокъу. Щытыкӏэ дахэкӏэ адыгэм къезгъэхъуэпсэн щхьэкӏэ. Дауи, срогушхуэ. Тхьэуегъэпсэу, тхьэуегъэпсэу. Сызэрыадыгэм и зэран сэ къызэкӏын къэгъэнауэ, сыт хуэдэ лъэпкъми сригъэфӏэкӏыну хабзэ дахэ диӏэщи, псом хуэмыдэу аращ щӏысфӏэфӏыр сызэрыадыгэр. Дэгъу дэд. Тхьэуегъэпсэу. Саидэ, о сыкъепӏолӏэщт? Еблагъ. Адыгэ бзылъхугъэу сыкъызэрыхъуамкӏэ зыкӏи зэи сыхущӏегъуэжакъым, срогушхуэ нэхъ. Сыту жыпӏэмэ, адыгэ хабзэм бзылъхугъэм ехьэлӏауэ дахагъэ куэд хэлъщ. Сызэрысабий лъандэрэ дыщӏэдэӏукӏыу щыта адыгэ псалъэжьхэм. Ди адэ-ди анэхэм, егъэджакӏуэхэм адыгэ псалъэжьхэр къыджаӏэурэ абы дыщӏапӏыкӏа, абы драгъэса. Мис мыпхуэдэ адыгэ псалъэжьхэр нэхъыбэу зэхэтхыу щыта. Гупсыси псалъэ, зыплъыхьи тӏыс. Нэмыс здэщыӏэм насыпи щыӏэкъым. Мис ахэм дыщӏэдэӏукӏыурэ дагъэса, ахэри зыдохьэ нобэ къыздэсым. Зэи ди щхьэри цӏыкӏуу дагъэлъэгъужакъым, ди напи тетхыжакъым. Ар и сэбэпу къыдэкӏауэ ара зэрыслъытэр. Срогушхуэ. Опсэу. Шоген Эминэ, еблагъ. Иджыри пыкӏа Йылмаз. Ары, оры гущыӏэр зэстыгъэр. Къеблагъ. Сэри си ныбжьэгъухэм жыхуаӏам хуэдэу сызэрадием сыт щыгъуи сригушхуас, абыкӏэ сылъэпӏас, зикӏ сыпудаӏым, зикӏ си щхьэ ӏей хуэсхьаӏым. Сэ дуней псоми къэралыгъуэ куэдым сыкӏуас сылажьэуи, сыщыӏаси, адыгэ хабзэмрэ адыгэ лъэпкъымрэ цӏыхубзым ӏыхьэу иритыр езыт зы лъэпкъи схуэзаӏым. Цӏыхубзым и щхьэм пӏалъэ ириту адыгэ лъэпкъым цӏыхубзыр игъэлъапӏэу, цӏыхубз нэхъыщӏэ щыӏэкъым жиӏэу ари апхуэдэу жиӏауэ, абыкӏэ игъэбыдэжауэ цӏыхубзыр зэрылъапӏэр, зэрынэхъыжьыр. А нэхъыжьым къикӏыр ныбжькӏэ нэхъыжьраӏым, и щхьэ драгъэкӏуэтеинраси, ар жызыӏа лъэпкъым укъыхэкӏауэ адыягъэм тхьэ адыгэ цӏыхубз сыхъуа жыпӏэну, ар куэду емыкӏуу собжыр сэ. Дуней псом слъэгъуахэм псоми сыщеплъкӏэ, сыту си насыпт сызэрадыгэ цӏыхубзыр жысӏэу апхуэдэу сакъыхэкӏас. Сыздэкӏуахэми дэнэ лъэпкъ ущыщ щыжаӏэкӏи, сызэрадыгэр куэду сригушхуэурэ яжесӏас. Рейдэ жыхуиӏам хуэдэу ди щытыкӏэри, ди щысыкӏэри, ди псэлъэкӏэри адрей лъэпкъхэм я цӏыхубзхэм хуэмыдэуэ псоми зы зы düzen иӏэу, зы хабзэ хэлъу ди апхуэдэу дызэрыпсэум щхьэкӏэ куэду сызэрадыгэ цӏыхубзым сригушхуас, срифӏэкӏуас, зикӏ и ягъэ слъэгъуакъым Тхьэм и шыкуркӏэ. Тхьэуегъэпсэу, дэгъу дэд. Джы мы упчӏэр къэстыщтыр къызыбгъодэкӏырэр Тыркум зы лъэхъанэм гъэрекӏо зы бзылъфыгъэ куп къежьэгъагъ. Адыгэ хабзэм бзылъфыгъэр игъэцӏикӏоу, игъэпыутэу. Ай къыбгъодэкӏэу сыкъышъоупчӏы сыфай бзылъфыгъищхэр сапашъхьэ исым. Адыгэ хабзэм бзылъфыгъэр егъэпыутэ хьауми егъэлъапӏа, шъорыкӏэ тащт. Етӏанэ е шъуагъэпыутэу, е шъуагъэлъапӏэу, къышъущымыгъупшэжьэу зы хъугъэ-шӏагъэ горэ шъуишъхьэ къырикӏуагъа? Къытфэшъуӏуатэмэ сигуапэ. Шоген Эминэмкӏэ сыкъежьэщт мызэгъэгурэ. Хъуна. А цӏыхубз гупыр къыщежьами дытепсэлъыхьас, Йылмаз. Нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу цӏыхубз нэхъыщӏэ щыӏэкъым жызыӏэ зы хабзэм. Цӏыхубзым и къарум къимыхьынур, и ӏэпкълъэпкъым емызэгъынур езымыгъащӏэ зы хабзэм, ӏуэхуу езымыгъэщӏэ зы хабзэм. Цӏыхубзыр яша иужькӏэ и унагъуэцӏэр зримыхъуэкӏыу къызыхэкӏа унагъуэцӏэмкӏэ игъэлъапӏэу, абы къыщалъхуа махуэм къищта лъэпкъыцӏэр, унагъуэцӏэр зрихьэныр хуит зыщӏа хабзэм цӏыхубзыр игъэпудыну ӏэмал иӏэкъым. Цӏыхубзыр щымыӏэу зыбж лъэпкъхэм цӏыхубзым и къызыхэкӏари хъымпӏар ямыщӏу, зыхыхьами утхуэфащэкъым жаӏэу лей ирахыу апхуэдэс лъэпкъхэри. Адыгэ цӏыхубзыр сыт щыгъуи ягъэлъэпӏас. Зыхыхьами ягъэлъэпӏас, и унагъуэми ягъэлъэпӏас. Цӏыкӏу щӏыкӏэ псалъэ ӏыхьэ иӏыгъыу, и псалъэр жиӏыфу, ауэ и псалъэ ӏыхьэм цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ я щытыкӏэр белу гупсысей псалъи зыплъыхьи тӏыс жыхуаӏам хуэдэу, дэнэ сыт къыщипсэлъынуми ирагъащӏэу, ар ищӏэу цӏыхубзыр, адыгэ цӏыхубзыр апхуэдэу зэрагъэсар. Лъэпкъхэр щыӏэс, цӏыхубзыр ираудыхыу, лъэпкъхэр щыӏэс, цӏыхубзыр цӏыхухъум ипэ ищауэ, зыри цӏыхухъум лъимыгъэсыжуэ, а къежьа цӏыхубзхэм мурад ящӏам хуэдэу утыкум ит. Адыгэ цӏыхубзми дэн дей увынуми ищӏэу, цӏыхухъури дэн дей увынуми ищӏэу, хабзэм апхуэдэурэ къригъэкӏуэкӏащ адыгэм и ӏуэхури. Зикӏ сэ адыгэ хабзэм цӏыхубз игъэпудауэ зы щӏыпӏэ и дей щызэхэсхаӏым, зы щӏыпӏэ и дей слъэгъуаӏым. Ар хабзэр зымыщӏэу нобэрей псэукӏэм еплъу, иджы дэ дыхэкъухьа хъуащ лъэпкъкӏэ. Хэтыр Тыркум ис, хэтыр Арабым ис, хэтыр нэмыщӏ къэралыгъуэхэм исси, ахэм еплъурэ и щэныр зэзыхъуэкӏа цӏыхубзхэри цӏыхухъухэри щыӏэс, щымыӏыпӏэр иӏэкъыми, ахэм еплъурэ утыкум къихьа зыгуэрэ фӏэкӏа хабзэм и пкъыр ищӏэу, хабзэм и къызэрежьар, къыщӏежьар ищӏэуэ зыгуэрым мыр жиӏэну ӏэмал иӏэкъым, Илмаз. Сэ сызэрадыгэ цӏыхубзым щхьэкӏэ зикӏ мыхъумыщӏэ си щхьэ кърикӏуакъым. Уигъэлъапӏэу зыгорэ хэплъэгъуагъа адэ бзылъфыгъэ ягъэлъапӏэу? Сыт жыпӏа къызгурыӏуакъым, Илмаз. Бзылъфыгъэр игъэлъапӏэу, бзылъфыгъэр игъэлъапӏэу зыгорэ хэплъэгъуа е ушъхьэ къырикӏуагъа? Агэ, агэ, агэ тлъэгъуащ. Иджы Узуняйлэ жыхуаӏэ щӏыналъэм адыгэ джэгухэри, адыгэ щыгъуэхэри нэхъ хабзэм теухуауэ ирагъэкӏуэкӏри. Куэду и ныбжьыр хэкӏуэтауэ лӏыжьу цӏыхухъу куэд зыщӏэс зы унэ зы цӏыхубз щӏыхьамэ, и ныбжьыр сыти ирехъу, абы зыдэтӏысынур ирагъэлъагъуу и щхьэ дыдэ дагъэкӏыу ягъэтӏысу слъэгъуащ сэ си нэкӏэ. Абы апхуэдэу псалъэ ӏыхьэ ирату, псори къекӏуэтэхрэ цӏыхубзыр драгъэкӏуэтейуэ слъэгъуащ. Мыр, мыр дэтхэнэ лъэпкъра зыщӏэр? Сэ зикӏ зыщӏыпӏэ щыслъэгъуакъым мыпхуэдэ хабзэ, адыгэм фӏэкӏа. Мыр Узуняйлэ иджыри зрахьэуэ зы хабзэуэ щыӏэщ. Щыӏэ. Аращ. Тэрэз, тэрэз. Джы къытэплърэ къытэдэӏухэрэми зафэзгъазэ сыфай. Ма Шоген Эминэр Туркием щэпсэу, Рае Къэбэртаим, Саидэ Къэрэчай-Черкесым. Тихьакӏэхэр зыщыпсэурэ къэралыгъом, зыдэпсэурэ лъэпкъым елъытыгъэу ягупшысэхэр къяӏо. Саидэ, о зыкъыпфэсэгъазэ, Сы къепӏолӏэщт мы упчӏэм, еблагъ. Упсэу. Адыгэ бзылъхугъэр адыгэ хабзэм егъэлъапӏэ, нэхъ игъэпудкъым. Сыту жыпӏэмэ, адыгэ хабзэр зытратхыхьар бзылъхугъэрауэ къыпщигъэхъуу, егъэлъапӏэ, еӏэтыр адыгэ бзылъхугъэр. Адыгэ бзылъхугъэм пщӏэшхуэ зэрыхуащӏым пэмыщӏыжу хуитыныгъэшхуэ иӏэу щыта сыт щыгъуи, адрей лъэпкъэгъу бзылъхугъэхэм емылъытауэ. Ауэ а хуитыныгъэ яӏэм емылъытауэ адыгэ бзылъхугъэм лей жиӏэнутэкъым, лей зыми иригъэщӏэнутэкъым. Адыгэ бзылъхугъэм пщӏэ зэрыхуащӏу щытар псалъэжьхэми къагъэлъагъуэ, хабзэми къыщегъэлъагъуэ. Псалъэжьу щапхъэу къэсхьыфынущ. Бзылъхугъэр унагъуэм и лъынтхуэщ, жэуэ псалъэжь диӏэщ адыгэхэм. Бзылъхугъэм пщӏэ хуэзымыщӏ, щымыукӏытэм напэ иӏэкъым, жэуэ щыӏэщ апхуэдэ псалъэжь. Хабзэхэм ехьэлӏауэ щапхъэу къэсхьыфынур япэм диӏэу щытащ хабзэ дахэ. Хулъхугъитӏ хьэлбэлыкъ я кум къыдэхуауэ щытмэ, бзылъхугъэм ар къилъэгъуамэ, и ӏэлъэщӏыр зытрихти, я кум дидзэти, айтӏур зэбгрыкӏыжын хуейт, ахуэдизкӏэ пщӏэ хуащӏти бзылъхугъэм. Итӏани хулъхугъэм бзылъхугъэр игу ирихьамэ, бгъэдыхьу сигу урохь жэуэ жиӏэн хуиттэкъым. Ар къигъэлъэгъуэфт, джэгу ящӏауэ къафэкӏэ бзылъхугъэм иригъэлъэгъуфт игу зэрырихьыр. Бгъэдыхьэти, щхьэщэ хуищӏти, къытришэти, къигъафэт. Ауэ зэрымыщӏэкӏи лъэӏэсыни хуиттэкъым а бзылъхугъэм ар зыкӏи. Итӏани щапхъэу къэсхьыфыну бзылъхугъэр и закъуэ зэи яутӏыпщу щытакъым, сыт щыгъуи и дэлъху е и адэ щӏыгъут бзылъхугъэм, ахуэдизкӏэ пщӏэ хуащӏт, ягъэлъапӏэт. Тхьэуегъэпсэу, дахэкӏае къэпӏуэта. Рая, еблагъ! Сыкъеблэгъэххэщ. Тӏэкӏу адыгэ цӏыхубзыр дэкъузауэ хабзэм иӏыгът жызыӏэ щыӏэщ жыхуэпӏэр дэ революцэ нэужьым екӏуэкӏа политикэм къезэгъ хуэдэу щытщ. Абы щыгъуэ тхыдэр зэраджыр а революцэм ипэкӏэ щыӏар зыкъэмрэ кӏыфӏыгъэу, дэкъузэныгъэу, хуитыныгъэ зыми имыӏэну, псом хуэмыдэу цӏыхубзым. Иджы ар революцэ къэхъущ зэтракъутэри, хуитыныгъэри, насыпри псори къыдбгъэдалъхьэжауэ щыӏащ апхуэдэ илъэсхэр. Мис апхуэдэ гупсысэкӏэ щыӏэу ар ди щхьэм къралъхьэу. Дэри тщӏэр тхылъым итыр, газетхэм ятхыр, пропагандэ екӏуэкӏрати, ди фӏэщыпсу ди тхыгъэхэм мис иджыщ насып къыщыдэуэлӏар, амыхъу япэр сытым щыщыт жытӏэу, дэри ауэдэ гупсысэкӏэ, ауэдэ псэлъэкӏэ диӏащ, ауэ тхыдэм нэхъ щыгъуазэ дыхъуа нэужькӏэ, гъэпщкӏуауэ щытахэр утыку къэхъужу, сыт иӏысми деджэну, сыт иӏысми зыщыдгъэгъуэзэну ӏэмал диӏэ хъуа нэужькӏэ, итӏанэ упсэуху хабзэр бодж, дэ ди хабзэр гъунэрэ нэзрэ зимыӏэ жыхуиӏэм хуэдэщи, абы пкърылъ пкъыгъуэ псор зэуэ къэпщӏэныр ауэдэ къэхъуу къыщӏэкӏынкъым. Упсэухукӏэ нэхъри щыгъуазэ ухъу, нэхъри кууэ ухыхьурэ укӏууращи. А дэ ди хабзэм и зэхэлъыкӏэм, абы цӏыхухэм я зэхущытыкӏэм щыщу цӏыхубзым папщӏэ къыхигъэбелджылыкӏахэм уигъэпудын сщӏэкъыми, зыбгъэпудыжыну езым ӏэмал къуиткъым. Апхуэдизкӏэ цӏыхубзым ущысхьын хуейуэ, абы хузэфӏэмыкӏ ищӏэныр цӏыхухъум дежкӏэ емыкӏушхуэу. Ауэ гъуэгум ирикӏуэмэ, зы зыбгъэдэтыкӏэ щыӏэщи, псалъэм папщӏэ, а ирикӏуэр губгъуэ лъэныкъуэмэ, а цӏыхубзыр здэщытын хуей лъэныкъуэмкӏэ шынагъуэ гуэр къикӏыу абы къыжьэхэуэнкӏэ хъуну щытмэ, щытыкӏэ зэтеублар яхъуэжти, а шынагъуэр къыздикӏыну лъэныкъуэмкӏэ цӏыхухъур увын хуейт, ихъумэн щхьэкӏэ и гъусэ цӏыхубзыр. Пхъэ икъутэу цӏыхубзыр пщӏантӏэм дэту блэкӏмэ, дыхьу ар къриӏыхыу а пхъэр хуикъутэн хуейт. Шым тесмэ, къепсыхыу шхуэмлакӏэр иӏыгъыу блишын хуейт. Баш ӏэщӏэлъмэ, и ӏэр щӏиупскӏэн хуейтэкъым, а башыр цӏыхубзым хуигъэдалъэ хуэдэу мыхъун щхьэкӏэ. Апхуэдизу цӏыхубзым щысхьа адыгэ хабзэр, Апхуэдизу цӏыхубзыр псом хуэмыдэу зэрыанэрауэ къыщӏэкӏынут ар зэрыгуащӏэмащӏэм и мызакъуэу, зэрыанэр, зэрышыпхъур, абы дей куэд гъащӏэр щыӏэн щхьэкӏэ зэрелъытар. ӏэджи къыхалъытащ, дауи, апхуэдизу цӏыхубзым ущысхьын хуейуэ а хабзэр щызэтраублэм. Цӏыхубзыр хабзэм ину иӏэтрэ, хьэмэ лъахъшу кърихьэхрэ жыхуиӏэм теухуауэ щапхъэ къэсхьыну сыхуейщ. Сэ сыкъызыхэкӏа лъэпкъыр Хьэцӏыкӏухэщ, сызинысэр Гугъуэтыжхэщ. Иджы а сыкъызыхэкӏамкӏэ зы хъыджэбз цӏыкӏу дыкӏэрыщӏауэрэ Дагъыстанхэм щыщ лъэпкъ гуэрым тфӏыдэкӏуат. Унагъуэ дахэ дыди хъуащ, абы щыгъуэ дыхуэмеями иджы дигу ирохьхэ, зэхэтыкӏэ хъарзыникӏ яӏэу апхуэдэщ, ауэ адыгэ хабзэм хуэдэ зэрыщымыӏэр абы дей сэ щыслъэгъуащ. Зэрыщыслъэгъуар мыуэдущ. Ар зэрыхьа унагъуэм мыхэм нэгъуэщӏ зэхэтыкӏэ щаӏэкӏэ жиӏэу зихъуэжакъым. Езыр зэсам зыщӏапӏыкӏа адыгэ хабзэм тетащ. Езым декӏэ ар къызэрыгуэкӏт. ауэ зыхыхьахэм декӏэ хуабжьу гъэщӏэгъуэнт. Къыкӏэлъыпщ-къыкӏэлъыплъри, и гуащэ-тхьэмадэм унафэ ящӏащ я нысэ хэкӏауэ щхьэхуэу псэур къашэжу, тхьэмахуэми тхьэмахуитӏми я гъусэу ягъэпсэууэ адыгэ цӏыхубз цӏыкӏу нысэ яхуэхъуам и щытыкӏэр кърагъэщтэну. Ар я къуэ хэкӏам сэ си щхьэгъусэр игъэсэжыну ар зиӏысыр сыт жери зыкъритӏауэ жаӏэ, къигъэкӏуэну имыдэу, ауэ нэхъыжьхэр текӏуэри, кърашалӏэри нысэгъу нэхъыщӏэм кӏэлъагъэплъу, абы хэлъ адыгэ хабзэм езыри теувэн хуейуэ къыпаубыдауэ яӏыгъащ. Абы къигъэлъагъуэркъэ адыгэ хабзэм цӏыхур лъагэу зэриӏэтыр, цӏыхубзыр псом хуэмыдэу. Тхьауегъэпсэу. Лъэшэу дэхэ дахэ дэхэ дэдэ къытфэпӏотагъ гъэсэпэтхыдэу опсэу. Сэри зыгорэ хэзгъэхъожьы сыфай. Дунэем адыгэм фэдэ сэри бзылъфыгъэм уасэ фэзышӏырэ лъэпкъ тет ӏо сыгугъэрэп. Сыда пӏомэ заор къежьагъэми заор зыгъэуцурэ бзылъфыгъэр ары. Къахахьэмэ бзылъфыгъэми ягъэуцу. Ар гъэшӏэгъон дэд. Афэдэ дунэем зы лъэпкъ тет ӏоу сыгугъэрэп. Тхьашъуегъэпсэу. Джы унагъо кӏоцӏым унагъо зепщэн, сабый гъэсэн, унагъом хахъо фэпшӏэу лъыбгъэкӏотэн фэдэ ӏофхэмкӏэ къиныбэ бзылъфыгъэм телъ. Адыгэ бзылъфыгъэм унагъо кӏоцӏым ичӏыпӏэ щегъота? Хъулъфыгъэм бзылъфыгъэм икъин дегоща? Ыкӏи хъулъфыгъэмэ сыдыкӏэ шъуащыгугъурэ? Непэ адыгэ бзылъфыгъэм анахь проблемэ иӏэр шъорыкӏэ сыд? Рая, еблагъ! Адыгэ унагъуэм щызекӏуэ гъэсэныгъэм, абы цӏыхубзым хилъхьэм теухуауэ мыпхуэдэу схужыӏэнущ. Сэ сыкъыщыхъуа унагъуэм сабиих дыкъихъуати, ди дэлъхуитӏыр нэхъыщӏэт. Зэшыпхъуиплӏыр дынэхъыжьу, дэлъхуитӏыр нэхъыщӏэу апхуэдэти, ди анэм а щӏалитӏым дакъещхьэфауэуи, ди макъыр дэшеяуэ депсалъэуи идэртэкъым. Фэ нэхъапэ фыкъалъхуауэ фынэхъыжь щхьэкӏэ, ахэр я цӏыхухъуагъкӏэ нэхъыжьщи, вгъэпуду здэнукъым, жиӏэт. Апхуэдэурэ дыкъыдэкӏуэтеящ зэшыпхъухэр унагъуэ зырыз дыхъури. Мис апхуэдэу пщӏэ хуэтщӏу, дащысхьу къэхъуа щӏалэ цӏыкӏуитӏыр апхуэдизкӏэ лъэщу къыткъуэувэт аитӏури. Мо дысабиихункӏэ хуэтщӏа пщӏэ дыхуеями дыхумеями ди анэм дыфӏэлӏыкӏыу дащымысхьу хъуакъым. ӏэджэрэ дауи дакъещхьэфэуэнуи дыхуейт, тӏэкӏу дубэрэжьынуи дехъуапсэт, ауэ хъунутэкъым, ди анэм идэнутэкъым. Апхуэдэурэ балигъ дыхъуа нэужькӏэ, мис а дэ зэдгъэса пщӏэр езыхэм къытхуащӏыжу щӏадзащ. Нэхъыщӏэ щхьэкӏэ унагъуэм гуфӏэгъуэ къихъуами, сыт хуэдэ щыунагъуэкӏэ ӏэджэ ӏуэхуи къыкъуокӏ. Сытым дей къэсрэ ар зэхэкӏа зэрыхъунур, ар нэхъ дахэу зехьа зэрыхъунур. ӏуэхур зейр езыхэрам хуэдэу, къыткъуэту. Ауэ дауэ щыту пӏэрэ жысӏэнт, сыплъэнщ жысӏэри сыкъэкӏуат, жаӏэрэ къэсу. Сэ икӏи сыжыжьэщ. Зеикъуэ сыкъыщалъхуащ, Къугъуэлъкъуей сыщопсэу Урыхум. Сызэрынэхъ жыжьэм щхьа икӏи нэхъ къысхуэгумащӏэу, нэхъыбэрэ къакӏуэу. Мис ар сэ къызэрысщыхъумкӏэ къызыхэкӏар дэ дахуэгумэщӏэн хуейуэ ди анэм къызэрытпиубыдар, а щӏалитӏым декӏэ гъэсэныгъэ хъуащ, езыхэри апхуэдэу къытхущытыжын хуейуэ. Итӏанэ дадэ адэшхуэ къытщхьэщытат, пхъашэу, хабзэр ткӏийуэ иӏыгъыу, абы дытемыту имыдэу, тӏэкӏунитӏэ зыгуэркӏэ игу къыдэбгъамэ, икӏи шхыдэтэкъым, икӏи кӏийтэкъым, ауэ шхыдэмрэ кӏиймрэ нэхъ къыдигъащтэт абы. Мо къебжэкӏ хуэдэу дыхьэшхэну ауан дыкъищӏу зыгуэр зыхилъхьэти, мис ар едмыгъэщӏэн щхьэкӏэ. Дызэплъэкӏыу, зытплъыхьу мыбы игу иримыхьын гуэр мы унагъуэм е здэмыщылъыпхъэ щылъу пӏэрэ, е тщӏэн хуей зыгуэр къытщыгъупщауэ пӏэрэ жытӏэу, мис апхуэдэ щытыкӏэм дыкъыхэхъукӏащ, а си анэ мор идэт, мыр идэтэкъым жыхуэсӏэр езыр, сытым щыгъуэми а си адэшхуэм декӏэ анэшхуэр димыӏыжу, адэшхуэр и закъуэу ауэдэу къытщхьэщытурати, абы хуеплъэкӏыу, дэ тщӏэ дызэранми, зыгуэркӏэ дыкъэпсынщӏэ, депсынщӏэкӏми ӏуэхум. Ауэ уэрамыпэм дыдэкӏынурами, дадэ идэнукъым жиӏэу къытпиубыду, имыдэу. Мис апхуэдэу зыр зым дэӏэпыкъуж жыхуиӏэм ещхьу хэхауэ анэм и закъуэ дигъэсауи схужыӏэнукъым. Си адэшхуэр хуабжьу хэтащ ди гъэсэныгъэм. Ауэ, дауикӏ, щэхуу къыдэпсалъэу, мыхъуар къыдгуригъэӏуэжу, ауэ къыткӏэлъыплърэ зекӏуэкӏэ къудейр лӏы бэкъуэкӏэ фымыщӏ жиӏэу, сыт иӏыскӏи мис ауэдэу гу лъитэу, дауи, бжьыпэр зыӏыгъыр гъэсэныгъэмкӏэ анэращ, ауэ ди анэм сэращ фызыгъасэр, сэращ бжьыпэр зыӏыгъыр жиӏэу ар къигъэлъагъуэтэкъым. Езыр ди адэми фӏэлӏыкӏ хуэдэу, ди адэшхуэми фӏэлӏыкӏ хуэдэу, ауэ щэхуу къыдэпсалъэу, щэхуу къыдэлэжьу, мис ауэдурэ дыкъагъэхъуащ. Дэгъу дэд, дэгъу дэд, тхьауегъэпсэу. Саидэ, еблагъ. Упсэу. Бзылъхугъэм къалэнышхуэ и пщэм илъщ унагъуэ зехьэнымкӏэ, сабий гъэсэным ехьэлӏауэ. Бзылъхугъэр япэ зэманхэм бзылъхугъэр мылажьэу дэст, и бын ипӏыж, и унагъуэр зэрихьу, хулъхугъэм унагъуэр ипӏт, кърихьэлӏэӏэт. Ауэ иджы зэманым зихъуэжа, нэхъ псэугъуей хъуа, бзылъхугъэр хулъхугъэм зыщӏигъэкъуэн хуей хъуа, лэжьапӏэм дэкӏауэ мэлажьэ, и унагъуэр зэдэгъусэу зэдапӏыр. И ар, ари къыхыхьэри, бзылъхугъэм и къалэнхэри нэхъыбэ хъуауэ, нэхъ гугъу ехьу хъуауэ къызолъытэ. Ара си жэуапыр мы упщӏэм. Упсэу. Шоген Эминэ, еблагъ. Тэри ипэм цӏыхубзыр унагъуэм унагъуэ кӏуэцӏым щыӏэ ӏуэхурат ищӏэр. И унагъуэ ӏуэхур зригъакӏуэу, сабийр игъасэу, сабий гъэсэныр нэхъыбэр цӏыхубзым и ӏыхьэу. И адэшхуэми фӏэлӏыкӏынуми, и адэми фӏэлӏыкӏынуми ахэр езыгъащӏэр анэрат, анэшхуэрат, цӏыхубзрат, адэ шыпхъурат унагъуэм цӏыхубзу хэт щӏэсми. Ау адыгэ цӏыхубзым а ипэми, ипэ сыщыпсалъэми жысӏас, и къарум къимыхьыр щӏыб ӏуэху ирагъэщӏаӏым ипэм. Щӏыб ӏуэхур цӏыхухъум ищӏэу, цӏыхубзри унагъуэ кӏуэцӏым щылажьэу, ӏыхьэу ягуэшауэ арат зытетыр, цӏыхубзым лей зи къылъымысу. Нобэрей дунейм зихъуэжащ, пэжщ, ау нобэ зрихъуэжами, иджыри адыгэ хабзэмрэ адыгэ культурымрэ теухуауэ япӏа унагъуэхэр цӏыхубзыр лажьэми, Къэкӏуэжмэ и унагъуэми щолажьэ, и бынри зыпӏыныр нэхъыбэу абы и ӏыхьэс, ау и щхьэгъусэри къыдоӏэпыкъур. И щхьэгъусэри мэлажьэ, и щхьэгъусэри къыдоӏэпыкъур. Ипэм цӏыхухъум ищӏэнкъым жыхуаӏэ ӏуэхухэр нобэ цӏыхухъуми ещӏэ унагъуэ кӏуэцӏым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, цӏыхубзыр Унагъуэ кӏуэцӏым щӏэкӏри, щӏыбым щылажьэу, ахъшэ къихь хъуати, цӏыхухъури дэӏэпыкъуэгъу, абдей цӏыхухъум зэрыдэӏэпыкъум хуэдэ къабзэу мыдкӏи цӏыхухъури цӏыхубзым къыдоӏэпыкъур. Ауэ мыбы хэхауэ мыр зымыщӏэ щыӏэ? Щыӏэс. И ныбжьыр иджы сэ адыгэкӏэ бжэкӏэ сщӏэӏым. 35-45 арасы. Йылмаз. Зи ныбжь щэкӏрэ тфырэ тӏокӏитӏурэ тфырэ азыфагу Къэбэртай лъытакӏэкӏэ щэкӏ тфы, етӏанэ блыкӏ тфы. Абы и зэхуакум дэтхэм нэхъ цӏыхубзым нэхъ лей лъосри жыпӏэ хъунущ. Щӏыбми щолажьэ, унэми щолажьэ. Цӏыхухъум ингиркӏэ, а сэ мыр сщӏэн хуейкъым, тхьэ сщӏэн сыцӏыхухъу жызыӏэ къыхэкӏыу къыщӏэкӏынс, ауэ щӏалэу инджы къэунэху, мы инджы щыӏэ женерасионыр инджы къэхъу щӏалэхэм цӏыхубзымрэ цӏыхухъумрэ зыхуэдэу зыдогуашэ а ӏуэхукӏи. Нобэ лей къылъыскъым. Абы укъыфӏэкӏмэ, хабзэм теухуауэ гъэса цӏыхубзым жыӏэкӏэ ищӏэмэ, зыдигъэӏэпыкъуфыну согугъэ и щхьэгъусэри, унагъуэм щӏэс цӏыхухъури, и бынри. Ауэ къэгубжьу, шхыдэурэ жиӏэмэ, ар хузэфӏэмыкӏынри хэлъынущ ӏуэхуми. Сэ цӏыхухъуми цӏыхубзми адыгэм нобэ унагъуэ кӏуэцӏым цӏыхубзым лей къылъысу си гугъэкъым. Сэ си щхьэкӏэ сэ си унагъуэ зикӏ лей къыщыслъысаӏым. Сэри, сэри сэ нэхърэ нэхъыщӏэу зы дэлъху сиӏэт. Тӏу дызэрыхъури, тӏуми ди тщӏэну ӏыхьэр си анэ къытхуигуэшауэ, абы ищӏэнури сэ сщӏэнури ди ӏыхьэр хуит ищӏат. Ар ин хъуа иужькӏэ Раидэ жыхуиӏам хуэдэу нобэ дуней сиӏи псом нэхърэ нэхъапэ си дэлъхур жысӏэу апхуэдэу къыскъуэтс, апхуэдэу сегъэгушхуэ, апхуэдэу къысщӏоупщӏэ. Мы зы дэлъхур зэрызиӏэр сыту си насыпт жызегъэӏэ. Араси. Тхьэм фыздигъэузыншэ. Ар уэ уи насып. Ар къыздэмыхъуи бэ щыӏ. Сэмэркъэу Тхьэм икӏас еӏоба адыгэ лӏыжъы ӏушэу тхьэмадэ горэм еупчӏыгъэх адыгэ унагъом хъулъфыгъэм ичӏыпӏэ сыд, бзылъфыгъэм ичӏыпӏэ сыд раӏуагъ. Лӏыжъым ыӏуагъ хъулъфыгъэр шъхьэр ары ыӏуагъ. Бзылъфыгъэри пщэтыкъыр ары ыӏуагъ. Шъхьэр зыфаемкӏэ егъазэ ыӏуагъ. Ара сытетыр. Джы тхьашъуегъэпсэу, лъэшэу сигуап. Джы тэ адыгэхэр дунаим итэкъухьагъэу, лъэпкъ нишанэ тиӏэхэр зэкӏэ къэтыухъумэным тыдэгуӏэу къэралыгъо пчъагъэхэмэ тащэпсэу. Гущыӏэм пае, бзэр, хабзэр, культурэр, лъэпкъ кӏэныжьхэр къэтыухъумэу, тисабыймэ къафэдгъэнэжьыным пае адыгэ бзылъфыгъэм сыд пшъэдалъхьа иӏэхэр? Адыгэ бзылъфыгъэм а пшъэдалъхьэхэр егъэцэкӏэшъуа? Адыгэ бзылъфыгъэм лъэпкъ ӏофым икъунэу иӏахьэ хелъхьашъуа, хилъхьашъунэуи амал егъота? Саида, къеблагъ. Упсэу. Культурэр, бзэр, хабзэр хъумэным ехьэлӏауэ бзылъхугъэм куэд елъытащ. Сыту жыпӏэмэ, быным сабий сабийхэм нэхъыбэрэ ящхьэщытыр ара. Егъасэ, щапхъэ ярегъэлъагъу, яжреӏэ, ӏэдэб хэлъу, нэмыс яӏэу, хабзэм тету, я бзэр яхъумэну анэм егъасэ и быныр. Сэ си щхьэкӏэ къэсщтэнщи, си унагъуэм си быныр адыгэбзэкӏэ согъэпсалъэ, адыгэбзэкӏэ сазэрепсалъэр, хабзэр къахузоӏуатэ. Нартхэр, нарт эпос жэуэ нартхэр жэуэ зы тхылъ ӏув, тхылъышхуэ щыӏэщ. Къэбэрдейм къыщыдагъэкӏа зэрысцӏыхумкӏэ. Абы си сабийм таурыхъ папщӏэу сакъыхуеджэу щыта щынэхъ цӏыкӏухэм щыгъуэ. Яцӏыхун щхьэкӏэ къызыхэкӏар зиӏисыр ӏуэрыӏуэтэжкӏэ зэрахьэу щыта япэм а таурыхъхэр. Аращи, бзылъхугъэм куэд елъытащ, бзылъхугъэм икӏи зэрихьэнуи зэрихьэфынущ, хуейуэ щытмэ, ихъумэжыфынущ, хабзэри и быным яхилъхьэфыну, яригъэщӏэфынущ. Тхьауегъэпсэу, дэгъу дэдэ къэпӏуагъ. Рае, еблагъ. Сыт хуэдэ ӏуэхушхуэри ар къэрал политикэу, къэралым и лэжьыгъэр апхуэдэу зэтеублауэ а ӏуэхур къыдиӏыгъыу щымытмэ, зехьэгъуей мэхъу. Абы ехъулӏэныгъэ гуэр щызэбгъэгъуэтыныр гугъу мэхъу. Бзэри ауэдэщ. Къэралым ауэдэ политикэ иӏэн хуейщ. Сыт хуэдэ бзэри хъумэн хуейщ, егъэфӏэкӏуэн хуейщ, абы щхьэкӏэ яхуэщӏапхъэмкӏэ зыщӏэгъэкъуэн хуейщ, жиӏэу. Ауэ щыӏэкъым иджы ауэдэ политикэ. Къызыщыдгъэхъунщ ауэдуи. Щекӏуэкӏкъым къэралым. Нтӏэ, ауэдэу щыщыткӏэ дыхуеижкъым ди бзэри жиӏэу, лъэпкъым и бзэр, и лъэпкъыбзэр ӏэщӏыб ищӏыныр пудыныгъэшхуэщ, и щхьэм ирихыж пудыныгъэшхуэщ. Хэкӏыпӏэ гуэр здэщымыӏэ щыӏэкъыми, а хэкӏыпӏэр къигъуэту абы тетын хуейщ. Иджы къэрал ӏуэхур ӏузох езы лъэпкъыр. Къыщыщӏэздзэм щыгъуэ жысӏащ, анэм зыгуэр ихъумэну, зыгуэр иригъэфӏэкӏуэну, зыгуэрым теубгъуауэ и гъащӏэр ихьыну цӏыхубзыр ахуэдэу къегъэщӏ, жысӏэри. Ахуэдэ дыдэу псом япэ и быныр, итӏанэ бзэр. Бзэм ахуэдэ дыдэу цӏыхубзыр хущытын хуейуэ и пщэрылъщ. Махуэ псом лэжьакӏуэ щыӏэр щыӏэщ, ауэ лэжьакӏуэ щыӏэуи щрырет ар, мылажьэу унэм щӏэсуи щрырет, дауэ щымытми, нэхъыбэрэ сабийм и гъусэр анэращ. А проблемэм сэ мызэ-мытӏэу икӏи сытетхыхьащ, зыгуэрым сызэхихыну сыщыгугъыу, зыгуэр абы къыхихыу и унагъуэ ӏуэхум, и быным зэрыбгъэдэтым хилъхьэну сыщыгугъыу. Адыгэ анэр адыгэбзэм и сурэтщ жысӏэри фӏэсщауэ щытащ зы газетым къытрезгъэдзам икӏи щытщ ауэдэу. Иджыпсту мо нэхъ гум хыхьу абы сытрегъэпсэлъыхь. адыгэбзэ зыӏурымылъ сабий куэд къызэрытщӏэувэм. Анэр мэпсалъэри, Сэ сызэрепсалъэр адыгэбзэщ, езым урысыбзэкӏэ жэуап къызетыж, лӏо-тӏэ сыбгъэщӏэнур, жи. Абы ищӏэн щыӏэщ. Сабийм ауэ абыкӏэ умыкӏуэ, абы уемыӏусэ, мыдэ къакӏуэ, мобыкӏэ кӏуэ жыпӏэкӏэ адыгэбзэ ищӏэнукъым. Щищӏэнур, мес мо цӏыхубз щӏалэ цӏыкӏум зэрыжиӏам ещхьу щӏалэ щхьэкӏэ плъагъури, акъылыр хунэсри, и сабийр цӏыкӏу щӏыкӏэ къыщӏидзэри, таурыхъхэм иригъэдэӏуащ, ӏуэрыӏуатэм къыхуеджащ. Мис апхуэдэу таурыхъ жепӏэн хуейщ. А таурыхъым теухуауэ уеуэршэрылӏэжын хуейщ. Къебжэкӏ цӏыкӏу, усэ цӏыкӏухэр ебгъэщӏэн хуейщ. И гъусэу губгъуэм уихьу, мобыкӏэ щыӏэр моращ, мыбыкӏэ щыӏэр мыращ, мы къэкӏыгъэр мыпхуэдэщ. Мо дыгъэр къыщӏепсыр мыращ, уэшх къыщӏешхыр мыращ. Мис ахэм ухутепсэлъыхьын хуей. Дунейм, адыгэ дунейм, адыгэ дунейм нэмыщӏкӏэ щыӏэ дунейм хэпшэн хуей. Зэрыхэпшэныр адыгэбзэкӏэ удэуэршэрурэ, купщӏэ зиӏэ псалъэмакъ дебгъэкӏуэкӏыурэщ. Армыхъуам сабийм планшет иӏыгъыу, телефон иӏыгъыу махуэ псом щыбгъэсмэ, планшетымрэ телефонымрэ къипсэлъыкӏыр хамэбзэу щытмэ, къищтэри-тӏэ нэхъыбэрэ зыхихыращ. Аращи, псалъэмакъыр зэсшэлӏэжыр ди бзэр лъэпэрэпамэ, лъэныкъуэ ебамэ, куэду абы къысхурагъэгъу, ауэ анэхэм я лажьэ хэлъщ. Тэрэз, тэрэз. Йылмаз, хуит сыпщӏмэ, Рае жиӏам зыгуэрэ сигу къигъэкӏыжащ жысӏэну сыхуейт. Еблагъэ, еблагъэ. Сэ си сабийхэм адыгэбзэкӏэ сопсалъэ, а езыхэр хамэбзэкӏэ къызопсэлъэж жыхуиӏам. Си сабийхэми ирагъэжьат апхуэдэу. Сэ адыгэбзэкӏэ сапсалъэхэт, езыхэр хамэбзэкӏэ къызэпсэлъэжыну апхуэдэу щрагъажьэм щыгъуэ яжесӏауэ щыта. Иджы щыщӏэдзауэ, сэ адыгэбзэкӏэ сывэпсэлъэну, фэ хамэбзэкӏэ жэуап къызэфтыжмэ, икӏи фызэхэсхкъым, икӏи сывэпсалъэкъым, жысӏэщ аби. Арати, ар хуабжьу сэбэп къытхуэхъуа. Дэгъу дэд, дэгъу дэд. Тӏэкӏу щӏызгъу хъуну абы теухуауэ. Пэжщ, бзэр быным ӏурызылъхьэ нэхъыбэу анэращ. Ауэ абы нэ нэхъ ӏейуэ сэ къызэхьэлъэкӏыу, фӏыуэ зыхэсщӏу сфӏэемыкӏур адыгэлӏым и унагъуэм щызекӏуэ хамэбзэр игу зэрытехуэр. Адыгэлӏым. Куэду ар нэхъ къуаншагъэу къысщохъу. А щхьэгъусэми хуидэн хуейкъым, и бынращи хуидэххэн хуейкъым. Адыгэлӏым и унагъуэм адыгэбзэщ щызекӏуэн хуейр. Тэрэз. Опсэу. Еблагъэ, Аминэ. Сэри Райдэ жыхуиӏам хуэдэу къэралыгъуэм уи бзэмкӏэ къыбдэмыӏэпыкъумэ, уи бзэр зэрыпщӏэнум щхьэкӏэ зы гъуэгу къуимытымэ, бзэм и зэгъэщӏэныр куэду гугъущ. Ар сэри апхуэдэу жысӏэнщ, ауэ. Апхуэдэ щыхъум дей цӏыхубзми и быным, и щӏэблэм бзэ иригъэщӏэныр нэхъыбэу къытохуэ. Цӏыхубзыращ абы щыгъуэ ар зи ӏыхьэр, анэращ зи ӏыхьэр. Абы диаспорэ щыӏэм, Тыркум щыӏэм бзэр куэду ехуэха хъуащ. Анэхэм ящӏэжӏым, анэхэм зэрамыщӏэм щхьэкӏэ я бынхэми ӏуралъхьэфӏым. Мыбы къэралыгъуэми и ӏыхьэ хэлъщ. Дэ диаспорэм дыкъэкӏуам мо къэралыгъуэр щаухуэжым ахэм я гъусэу дызэуащ. Ау Джумхуриет жыхуаӏэ Тыркуер щаухуэм яухуа иужькӏэ тыркубзэ фӏэкӏа нэмыщӏыбзэкӏэ фыпсэлъэнукъым, жари ар къину яубыдри, сабийхэм бзэр ямыгъэпсалъэу, зы псалъэр псалъэ хъумэ журнал ящӏу, Зымрэ зымрэ апхуэдэурэ бзэр ӏуахыу щӏадзащ. А лъэхъэнэм къэхъуа анэ-адэхэм бзэ ямыщӏэ хъуащ. Къуажэхэм къыдэкӏхэри щыхьэрым къакӏуэхэри бзэ ямыщӏэуэ, анэм бзэ щимыщӏэкӏэ и бынми имыщӏэ мэхъур. Хасэхэми куэд къатохуэ абдей. Бзэ, бзэм теухуауэ куэдрэ телэжьыхьын хуейщ, ауэ а лэжьэкӏэр нобэм идогъаджэри, пщэдей хэкӏыжахэс, аргуэру щӏыдодзэ жамыӏэу, зыкӏэлъыкӏуэу, программ иӏэу, апхуэдэу хасэми абы яужь итын хуейщ диаспорэм щыӏэ хасэхэр. Анэхэм дей къыщынэсам, нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу, анэхэми зрагъэщӏэн щхьэкӏэ, ӏэмал зэрагъуэткӏэ зы щӏыпӏэхэм адыгэбзэ семинар курс щыӏэхэси ахэм кӏуэу зрагъэщӏэн хуейс. Ауэ анэхэм мыр зрагъэщӏэн щӏагъуэ хуей хуэдэу къысщыхъукъым сэ Тыркум исхэм. Сэри абыкӏэ цӏыхухъум щӏагъуэ лажьэ теслъхьэкъым. Тыркум зы программ екӏуэкӏрэ цӏыхухъум щӏэупщӏищкӏэ еупщӏэмэ, зыр уи быным бзэ ищӏэну ухуей жаӏэмэ, мыр сыхуейкъым жысӏэн зикӏ цӏыхухъу къэхъуну си гугъэкъым. Уи быныр уи лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым дэкӏуэ, адыгэ малъхъэ уиӏэн хуей, адыгэ нысэ уиӏэн хуей жраӏэмэ, хьэу, мыадыгэми хъунщ жысӏэн цӏыхухъу щыӏэкъым. Ауэ мы упщӏэхэмкӏэ Тыркум ис адыгэ цӏыхубзхэм еупщӏхэмэ, и нэхъыбэм лӏо бзэ ищӏэкӏэ зэрыхъунур, ар ищӏэхункӏэ инджылызыбзэ ищӏэмэ нэхъыфӏс, нэмыщӏыбзэ ищӏэмэ нэхъыфӏс, жаӏэ цӏыхубзхэм. Лӏо санки дэ адыгэ дыдэкӏуэри дытхъа, Тыркум дэкӏуэми, нэмыщӏым дэкӏуэми нэхъ тынш хъунухьэс, жаӏэурэ анэхэм быныр нэмыщӏыпӏэкӏэ ягъаплъэ. Тыркум ди ӏуэхур нэхъри нэхъ гугъущ адыгэ цӏыхубзым. Лъэпкъым мыпхуэдизу адыгэ цӏыхубзым пӏалъэ щритакӏэ, мы пӏалъэр ипэрей цӏыхубзхэм хуэдэу къэтщтэжу, дэри ди быным хабзэмрэ бзэмрэ ӏутлъхьэн хуейс, ипэ дыдэ адыгэ цӏыхубзым яужь дитын хуейс Тыркум ис адыгэр. Ди цӏыхубзым аргуэру адыгагъэр игъэлъэпӏэну, зэрыадыгэр зэрыпсэунум яужь итыну, нэмыщӏхэм ехъуапсэкӏэ а зэхъуапсэхэр мыхъуэпсэгъуэу, абы нетӏэ лъандэрэ и гугъу тщӏаи зы лъэпкъми цӏыхубзым пӏалъэ ириту сэ слъэгъуакъым. Цӏыхубзыр адрей лъэпкъхэм зэрагъэлъапӏэр дахэмэ, и ӏэпкълъэпкъым йоплъри, абы и хьэтыркӏэ ягъэлъапӏэ. А ӏэпкълъэпкъыр хьэху зы махуэ гуэрым уимыӏэжынри хэлъынущ. Ар а хьэхум яужь итыр нэмыщӏыпӏэкӏэ кӏуэнущ яужькӏэ. Мыхэр къагурыӏуэкъым диаспорэм ит цӏыхубзхэми. Абы щхьэкӏэ дэ ди ӏуэхур нэхъ гугъущ, ауэ иджыри гугъуми мы ӏыхьэр зейр анэраси, анэм езыми ищӏэн хуейс, и бынми иригъэщӏэн хуейс. Бзэр ӏэмал иӏэкъым, зыщигъэгъупщэн хуейкъым, ауэ ящыгъупщами хабзэм хэту, адыгэ адыгэгу яӏэу, адыгагъэм хуэгъэсауэ, я гур адыгэмкӏэ итхьэщӏыкӏа хъум, бзэри къагурыӏуэжыну си гугъэс, я быным ирагъэщӏэну си гугъэс. Адыгэ цӏыхубзым, адыгэ цӏыхубз хасэм, Тыркум ис адыгэ цӏыхубз хасэм сэ си япэ ита и тхьэмадэр гум еӏэзащӏэу профессору Гюнсел Шурдум Авджыти, сэ абы зикӏ адыгэбзэкӏэ зэрымыпсэлъэфыр сщӏэт. Нэмыщӏ зы хасэм зэгъусэу дыщызэлажьэм хэкум къикӏынухэм сапэрыхьэу тыркубзэкӏэ сыпсэлъэнукъым жери, къипсэлъынухэр итхри, Абы а махуэм и ныкъуэ ныкъуэ-ныкъуэурэ жиӏэурэ, ауэ генэ дэ а адыгэбзэмкӏэ а хэкум къикӏахэм я псалъэурэ щӏидзэри, нобэ адыгэбзэкӏэ зыхуейр жеӏыфыр, зыхуейр цӏыхум гурегъэӏуэфыр, и бынри адыгагъэм теухуауэ игъэсащ. Мыр хузэфӏэмыкӏыну ӏэмал иӏэкъым. Ухуеймэ, цӏыхубзыр хуеймэ, мыр хузэфӏэкӏынущ. Мыбы мыпхуэдэу согугъэри, а Тыркум ис цӏыхубзым и нэхъыбэм мыбы хуэмеиж хъуаси, ӏэмал зэрыдгъуэткӏэ мыбы хуей тщӏын хуейщ. Тхьэуегъэпсэу. Шоген Эминем къиӏощтым сэри хэзгъахъуэ сыфай. Сэри Тыркум сыщэпсэу ары. Непэ ӏофыр зытетыр къэтӏощтмэ, иныбжь шъэныкъом ыкъых Тэрэзэ адыгабзэ зышӏэрэ щыӏэжькъым. Непэ иныбжь пшӏым итэу сабый тиӏэжьэп. Тӏокӏым иӏэу итэу иныбжь джыри сабый тиӏэжьэп, щэкӏым итэуи зытӏу-зыщ къыхэкӏымэ. Мыхэр истатистикыр зи къигъэджэгу щытэп. Джары сэ къасӏо сыфаер. Миным ехьылӏагъэмэ зыкъиубытрэп, шъэм ехьылӏагъэмэ зыкъиубытрэп, бзэр къытӏэкӏэзы Тыркум исыхэр. Арызэ кӏо бзылъфыгъэм бзэм ехьылӏагъэу ипшъэдалъхьэхэр игъэцэкӏэн фаехэр къэшъуӏуагъ, ау бзылъфыгъэ къодые ӏофэп, мы бзэ ӏофыр хъулъфыгъэхэми яӏоф, арызэ ахэми зафэсэгъазэ кӏуачӏэу амалэу шъуиӏэмкӏэ мы бзэр. къэдгъэнэжьыным, къэтыухъумэжьыным зэкӏэри тыпылъын фаеу сэ сегупшысэ. Зыгуэрэ зыхьэ къыхэслъхьэжын, Йылмаз. Еблагъ. Тыркум щыӏэмкӏэ нэхъыбэм бзэр ящыгъупщэм, хабзэр ящыгъупщэуэ псэухэмэ, нэхъ дэӏэтея хъунуэ, нэхъ модерн дыхъуа яфӏэщӏу, арас мыр нэхъ щӏаӏэтари, егъащӏэм езым и лъэпкъым епцӏыжа модерн хъуну ӏэмал иӏэкъым. Мыр ящӏэн хуейщ. Тыркум ассимиле тызэрэщыхъугъэр мо сэ зы щысэкӏэ къышъуфэсӏон. Зы мафэ минитф фэдиз цӏыф хэтэу зы фейсбук нэкӏубгъо горэм кӏом зэдэгущыӏэгъухэр адыгабзэ къызэрэтшӏырэм фае, мы къатынхэр адыгабзэ есэгъэкӏокӏы пае къятхыгъэр къышъосӏон, Цэй Йылмаз адыгабзэ угущыӏэщтмэ Черкесиям кӏожь яӏо, зыӏохэри адыгэх. Джай тынэсыгъ. Джы мы упчӏэ къэстыщтым изыцыпэ Шоген Эмини мысли къиӏэтыгъ. Мы тэ зэрэлъэпкъэу гурэ псэрэкӏэ тибзэ, тихабзэ, тикультурэ, тилъэпкъ кӏэныжьхэр къэтыухъумэу, лъэпкъэу дунаим тытетыжьыным пае тыӏэхифэрэ зэкӏэ пстэур тэгъэцакӏэ. Къызэрифэрэмкӏэ, тихасэхэр мэлажьэ, тицӏыфыхэр мэлажьэ, ау адыгэ культурэр, адыгабзэр, адыгэ хабзэр къэралыгъо уздэпсэурэр къыбдэмыӏэпыӏэу, иӏахьэ къыхимылъхьэу тфэгъэцэкӏэшъуным непэ уахътэкӏэ тытетэп. Арызы, шъуздэпсэурэ лъэпкъыхэмэ, шъуздэпсэурэ къэралхэмэ ялъытагъэу адыгэ хабзэр, бзэр, культурэр къэтыухъумэным пае къэралыгъом иӏахьэ икъунэу мы проблемэм къыхелъхьэ. Ауми, адыгэхэри тэ мы проблемэр къэралыгъом гурытэгъэӏошъуа, къэралыгъом етэхьылӏэшъуа къыхэлэжьыхьанхэу, сыд шъузэгупшысэхэрэр сӏомэ, Шоген Эминэ еблагъ етӏанэ. Иджы нетӏэ жысӏай Тыркум, Тыркур щаухуэм, Тыркиер щаухуэм щыгъуэ, яухуа иужькӏэ къэралыгъуэщӏэти, мы къэралыгъуэщӏэр псэ ирагъэгъуэтын щхьэкӏэ, ягъэбэгъуэн щхьэкӏэ, нэхъ лъапсэ игъуэтын щхьэкӏэ, тыркубзэкӏэ фыпсэлъэнущ, Тыркум ис псори тыркущ, жари апхуэдэу яубыдри, нэмыщӏ бзэхэр ямыгъэпсалъэу ткӏийуэ яӏыгъащ. Ауэ иджы нобэ ар нэхъ и ткӏиягъэр яутӏыпщауэ адрей бзэхэми, адрей лъэпкъхэми нэхъ хуитыныгъэ ирату хуэм-хуэмурэ щӏадзащ. Ипэм дэ адыгэбзэкӏэ цӏэ зыфӏэтщыфтэкъым. Ди къуажэхэм я цӏэхэр адыгэбзэхэр зрахъуэкӏат, тыркуцӏэ ящӏат къуажэхэр. Лъэпкъыр тыркубзэ фӏэкӏа нэмыщӏым тепсэлъыхьынукъым жаӏэу апхуэдэу ткӏийуэ яӏыгъыр нобэ апхуэдэу яӏыгъыжкъым. Ауэ нобэ ямыӏыгъыж щхьэкӏэ дэ куэду тхэщӏа хъуащ. Нетӏэ зи гугъу сщӏам хуэдэу бзэр хуиту зыщӏэ мащӏэ хъуащ. Мис иджы сэ адыгэбзэкӏэ сопсалъэри, тӏэкӏу гугъу сохь, бжэкӏэ сщӏэ. Эминэм и макъэ къэӏужьрэп сэ изгъэкъун. Тыркум, Тырку Республикэр, Тырку публикэр зягъэуцу зэхъум, еблагъ, хэкӏуэжьыгъ. Сэ Тыркум къэралыгъуэм къыдиубыдын щхьэкӏэ дэ адыгэ лъэпкъыу мыбы дисыр, адыгэ цӏыхуу мыбы дисым ди ӏыхьэр тщӏэжыф хуэдэу къысщыхъукъым, Йылмаз. Ди ӏыхьэр тщӏэу щытамэ, ди ӏыхьэр сыт? Дэ мы бзэм дыхуейс, мыпхуэдиз цӏыху мыбы дис, мыпхуэдэу мы къэралыгъуэр щаухуэм дыфхелэжьащ, мыпхуэдэу ди ӏыхьэ хэлъщ, дэ дзэм докӏуэ, ди ахъшэр дотыр, доджэри фызыхуейм хуэдэу нэхъ лъэщу долажьэр. Мыхэм къыдэкӏуэу дэри фэ фи къэралыгъуэм Фэ тыркубзэр зэрывубыдым хуэдэу дэри ди бзэр дыубыдын хуейщ, дыхэкӏуэдэн хуейкъым. Дэ дыхэкӏуэдэн щхьэкӏэ мыбы дыкъэкӏуакъым, жытӏэуэ дызэкъуэтуэ, дызэгъусэу, зэкъуэтым зэкъуэтыр лъэщ жыхуаӏэм хуэдэу, дызэкъуэту, дызэгъусэу утыкум дихьэтэмэ, мыр нэхъ хуитуэ къэралыгъуэми къыддиубыдынут. Пэжщ. Мыбдеж Джарыпӏэ дэ ди ӏыхьэр ныкъуэу Демокрасие къонэ. партир, джарыпӏэ Демокрасие партир зыфэжъугъэуцугъэри. Нтӏэ, иджыри къэс адыгэхэр Тыркум куэду лъагэу къулыкъу яӏыгъащ, яӏыгъыфащ, нобэ яӏыгъыр. Ары. Парламентоми адыгэ щыӏащ, ау. Хэтыр тӏэкӏу и адыгагъэр жимыӏэу, хэтым жрамыгъэӏэу, хэтым щыгъупщауэ си адыгагъэр жысӏэмэ лей къыслъысынущ жиӏэу ибзыщӏу, апхуэдэурэ къэгъуэгурыкӏуэри, нобэ мыпхуэдэу къэсаси, мы партир щӏэдухуар Тыркум ис адыгэр и ӏыхьэр дыхуейщ жытӏэну. Фӏэкӏа Тыркур зедгъэкӏуэну, Тыркум и парламентом дыкӏуэу Тыркур зетхьэну араӏым нобэкӏэ дэ дызыхуейр. Ауэ дэ ди лъэпкъыр мыбы дисыхункӏэ, мыбы дисыхункӏэ дыхэмыкӏуадэуэ, къэна тӏэкӏур зэрызытхъумэжынум яужь диту, телевизион къеӏытхрэ школхэр ӏуедгъэхрэ ди сабийхэм бзэ ядгъэщӏэжу, апхуэдэу дыпсэуну дыхуейси, Çoğulcu Demokrasi Партири щӏэдухуар аращ. Сэ Адыгэ цӏыхубз хасэм сритхьэмадэс. Адыгэр ипэ дыдэ Османлым къыщыкӏуам щыгъуэ цӏыхубзхэм, адыгэ цӏыхубзхэм мы хасэр яухуащ, мыпхуэдэ зы хасэ. Яухуэри, абы щыгъуэ ди бзэр кӏуэдынущ жаӏэу гузавэу мыпхуэдэ хасэ яухуэри, ди щӏэблэхэр абы щрагъаджэу, бзэм ирагъаджэу, математикми ирагъаджэу, нэмыщӏми ирагъаджэу, ауэ нэхъыбэу зытетыр адыгэбзэ ирагъэщӏэн щхьэкӏэ мыпхуэдэу яӏыгъар Cumhuriyetыр щаухуэм ягъэбыдэжащ, тыркубзэ хъун хуейщ псори жари. Иджы аргуэру дыухуэжащ а хасэр Тхьэм и шыкуркӏэ. А хасэми теухуауэ нэхъыбэу бзэм ирилажьэу Къайсэр къалэм университетым адыгэбзэ щрагъаджэ, Дузджэ къалэм университетым адыгэбзэ щрагъаджэ, Дэ цӏыхубз хасэми абы адыгэбзэ щеджэхэм нэхъ лъэщу еджэфын щхьэкӏэ ахъшэкӏэ дадоӏэпыкъу. Нэмыщӏкӏэ зыгуэрэ фыхуей жыдори зэпымычу дакъуэтщ, ахэм дадоӏэпыкъури. Апхуэдэу ӏэмал зэрыдгъуэткӏэ бзэр дгъэкӏуэтэну яужь дитщ, ауэ лъэпкъым, къэралыгъуэм дэ бзэмкӏэ, телевизионымкӏэ, школымкӏэ къыддэмыӏэпыкъумэ, мыбы и нэхъыбэу и ягъэр дэ ди ягъэщ, жызоӏэ Йылмаз. Мыпхуэдиз адыгэр хэкум исым нэхърэ нэхъыбэ Тыркум исщ адыгэ. Дэнэ исым нэхърэ нэхъыбэ Тыркум адыгэ исси, мы адыгэхэр зыкъуэхьэуэ, дэ мыбы дыхуейщ, мыр къытхуэфщӏэн хуейщ, жаӏэуэ утыкум дихьэтэмэ, мыр мыхъуну ӏэмал иӏэтэкъым. Ауэ апхуэдэу дызыкъуэхьэуэ утыкум дихьэкъым. Сэ зэрысщӏэмкӏэ, хэкуми щӏагъуэ фызыкъуэтуэ утыкум зыгуэрэ къифлъхьэфкъым. Адыгэм мыр лэжьэшхуэ яӏэщ. Зыкъуэтыныр. Зыкъуэтмэ лъэщ жари, нэхъыжьхэм мыр жаӏа щхьэкӏэ адыгэр зыкъуэтыныр хабзэ ящӏауэ утыкум итщ. Тхьауегъэпсэу. Джы Тыркум Осман империе лъэхъанэм адыгэм нахь фитыныгъэ бэ иӏагъ. Егъэджапӏэхэр, егъэджакӏуэхэр, тхакӏохэр зэкӏэ тиӏагъэх. Журналхэр къыдэдгъэкӏыщтыгъ адыгабзэу, ау Тырку Публикэр зягъэуцум, Ататюрк къызтехьэм псоури, псоури ыгъэпытэжьыгъ, фитынчъэ тишӏыгъ. Зыми тыфитыжьыгъэп, адыгабзэ тыгущыӏэнэуи тыфитыжьыгъэп. Кӏо а лъэхъанэм къыщежьи а зэманхэри акӏыбы хъугъэ, непэ тыкъызнэсыгъэм Дюзджэ, Къайсэр фэдэ университетыхэмэ адыгабзэ университетым щеджэх, гурыт еджапӏэм фаемэ сабыйхэри адыгабзэ зэрагъэшӏэшъунэу фитэу законкӏэ джащтэ зы ӏахьэ тиӏэ хъугъэ, ау апэ тыпсэ хахи, апэ тыпсэ хахи, джы непэ къызнэсыгъэм мо зыгорэ къытфяшӏэрэм фэдэ зяшӏэу зыгорэхэр къытфящаягъэ хъугъэ, тхьауегъэпсэу. Джы мыкӏи сеплъы, ау нэбгырэ тӏокӏищ хыкӏ фэдиз зэкӏэ къышъуфэгушӏох, сэлам къышъуяхы, къэтхэх, къатхэрэ бэдэд нычэпэ лъэшэу ягуапэу тыкъышъодэӏу яӏо. Ахэмэ зафэзгъазэу мыкӏэ сэ гущыӏэм зыкъыфэзгъэзагъэу, джа иӏэшӏугъэ сыхэумэхъыхьагъэу къысӏэкӏэзыгъэхэу, яцӏэхэр къэсӏошъущтэп, бэдэдэх, арэзы къытферэгъэу, дунай бзылъфыгъэ мэфэкӏым пае пстэури, пстэури къышъуфэгушӏох, ар зэ къышъосӏожьын. Саидэ, еблагъ, о сы къэпӏон. Упсэу, Йылмаз. Ди къэралыр Сэбэп къытхуэхъукъым ди бзэр тхъумэжынымкӏэ, ауэ зэрани къытхуэхъуу схужиӏэнукъым. Сыту жыпӏэмэ, ди еджапӏэхэм сабийхэм адыгэбзэ ядж. Зыри зэран къытхуэхъукъым абыкӏэ. Адыгэбзэр ядж, адыгэбзэрэ анэдэлъхубзэ, адыгэбзэ тхыдэмрэ ӏуэрыӏуа литературэмрэ яджыр. Абы къинэмыщӏауэ... Сайдэ, зы упчӏэ сиӏ. Мыр адыгабзэр ухэдэнэу бзэ хъугъа, ауми егъэзыгъа адыгабзэ уеджэныр? Егъэзыгъэу щыткъым. Хуит, щхьэж хуитщ иригъэджэнкӏи иримыгъэджэнкӏи. Ауэ я гуэныхь схуейкъым, мэшэлыхьу ирагъаджэхэ, я сабийхэм ядж адыгэбзэр, ди сабийхэм ядж. Къохьэлъэкӏыр, сыту жыпӏэмэ, къэрал, къэрал дыздэпсэум и бзэр нэхъыбэщ, нэхъыбэу щызэхах. Адрей Мыадыгэбзэми егъэджапӏэм де къэралым и бзэ зэрызэхэтхэр, зэраджыр, адрей предметхэр, ауэ адыгэбзэри щаджыр, зэран къытхуэхъукъым абы и ӏуэхукӏэ къэралыр. Абы къинэмыщӏауэ газетхэр къыдокӏыр адыгэбзэкӏэ тхауэ, журналхэр щыӏэщ адыгэбзэкӏэ тхауэ. Адыгэбзэкӏэ фымыпсалъэ жэуэ зэи зыри къытпэрыуакъым. Абыкӏи дыхуэарэзыщ сэбэп къытхуэмыхъуми. Ауэ сэ адыгэ адыгэхэр щыпсэурэ щыпсэу здэпсэууэ республикищ щыӏэщ ди къэралым Къэрэшей-Шэрджэс Республикэ, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэ и Адыгей жэуэ. Сэ сыхуейт дызэбгрыдзауэ допсэу. Дызэнэӏэсыфкъым, дызэбгрыдза, дызэпэжыжьэ, зы къэралым дыщыпсэуми. Сыхуейт зы дыхъужыфатэмэ, зыгуэркӏэ зыуэ дызэхыхьэжыфатэмэ, сыхуейт, ауэ хузэфӏэкӏынуми хъунуми сцӏыхукъым. Эминэ зэрыжиӏамкӏэ, Адыгэ Хасэр сыт абы ну, хэлэжьыхьыфхэкъым фӏыуэ. Дэ дызэрыхуейм хуэдэу, дызэрыхуеям хуэдэу фӏыуэ лэжьыгъэ халъхьэфкъым. Тхьэуегъэпсэу. Рая, къеблагъ Рая. Къэралым лъэпкъхэр щыӏэн щхьэкӏэ, лъэпкъхэм я бзэр хъума хъун щхьэкӏэ игъэзащӏэ пщэрылъхэм щыщу псалъэм папщӏэ, дэ диӏэщ адыгэ театр. Адыгэбзэкӏэ газет къыдокӏ, адыгэбзэкӏэ журнал къыдокӏ, зырызщ тӏурикӏ, ауэ къыдокӏ. Телевизион фильм. ӏуащхьэмахуэ журналыр диӏэщ, Адыгэ псалъэ газетыр диӏэщ. Еджапӏэхэм пэжщ, сыхьэт бжыгъэр мащӏэщ, жыдори гуныкъуэгъуэшхуэу ар диӏэщ, нэхъыбэн хуейуэ къэтлъытэу дытопсэлъыхь. Фӏэгъэнапӏэ дощӏ, къикӏыныр Тхьэм ещӏэ, ауэ ядж, ар фактщ. Итӏанэ уи бзэмкӏэ умыпсалъэ жыӏэу зыри къыдэдауэркъым. Флъэкӏыр фщӏэ, зевгъэужь. Мыдрей ӏэмалыншэу яджын хуейуэ щыт адыгэбзэр, адыгэ литературэр жыхуэпӏэм хуитщ къыщыщӏагъэтӏысхьэкӏэ, сэ си быным анэдэлъхубзэ хуэсщӏыр мы бзэращ жиӏэу адэ-анэм зыхуейр къыхахыну. Ди жагъуэми ди гуапэми къыхокӏ, къыхэзыхыкӏ. Куэд хъукъым, ауэ кӏуэтэху нэхъыбэ хъуну пӏэрэ жыдори абыи дытогузэвыхь. Ар абы и щыхьэтыр ар апхуэдэу къыщӏэхъур адыгэлъыр тӏэкӏу махэ зэрыхъуаращ. Уи ӏэ уи лъэр хуекӏуу, сэ сыадыгэщ, ауэ си сабийр згъэадыгэнукъым жыпӏэу укӏуэу тхылъ птхыуэ уи ӏэпэр щӏэплъхьэжын щхьэкӏэ, тӏэкӏу уи щхьэм и унафэ тэмэм хуэмыщӏыжу мыхьэнэншэ ухъуауэ щытын хуейщ. Къыхокӏ ауэдикӏ. Ауэ адыгэ адэ-анэм и быныр зыщӏигъуу Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэкӏэ щыӏэ адыгэ театрым кӏуэуэ къагъэлъагъуэм еплъ хъунущ. Адыгэ концертыр ди артистхэм ирагъэкӏуэкӏ, зэрыунагъуэу кӏуэуэ икӏи загъэпсэхуу, адыгэбзэм и дахагъыр, и ӏэфӏагъыр быным зыхрагъащӏэу, ар мо лъагапӏэм къызэрыщыӏур, абыкӏэ а бзэм, а сабийм и пащхьэм бзэм и нэмысыр нэхъ ин зэрыхъур, и уасэр нэхъ лъапӏэ зэрыхъур пкъригъэхьу, къыгуригъаӏуэу, хуитщ ауэдэу ищӏыну. Пшыхь дахэхэр йокӏуэкӏ. Думэн Мурадин кӏэщӏ-кӏэщӏурэ адыгэбзэкӏэ пшыхь дахэхэр ирегъэкӏуэкӏ. Кӏуэуэ, мис абы къыщыӏу уэрэдхэм, абы къыщыӏу гушыӏэхэм, абы театри кӏагъэув. Адыгэ унагъуэм и быныр адыгэ дуней хишэну хуеймэ, иӏэщ апхуэдэ ӏэмал. Иджы хьэ къэмыхъурэ-тӏэ апхуэдэ? Апхуэдэхэр хьэ мащӏэ жыхуиӏэ упщӏэм и жэуапу сэ сиӏэр мыращ. Мис а зи гугъу сщӏа революцэм де къэралыщӏэ къыщыунэхуам де къыщыщӏэдзауэ, мо лъэпкъышхуэм я бзэр фӏыуэ зыщӏэм къулыкъу игъуэту, и цӏэр ӏэта хъууэ, абы пыщӏауэ и псэукӏэри ефӏакӏуэу зылъагъухэр, абы ехъуапсэурэ абы зрагъэщхьыну, абыхэм кӏэлъеӏэну. Мо лъэпкъышхуэм я бзэр фӏыуэ ящӏэмэ, езым ейр бэлыхьу имыщӏэми, къулыкъу къыщыпэмыкӏуэнукӏэ, мылъку къыщыпэмыкӏуэнукӏэ, модрей къызыпэкӏуэнур япэ ирагъэщурэ къэгъуэгурыкӏуащ илъэс куэдкӏи, а хьэлыр зыхэднэжыфкъым. Сытым хуэдэу и уасэр лъапӏэ хъунут иджыпсту интеллигенцэкӏэ еджэу диӏэр, къулыкъущӏэхэр, щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъ цӏыхухэр. Адыгэбзэкӏэ псалъэу мыдрей цӏыхубэм зэхахыу щытатэмэ. Уэ ухуеймэ ущыӏэнущ. Зыми дызтрикъутэкъым. Дэ ди ӏуэхум тӏэкӏу гугъуагъыу мыри хэлъщ. Республикэм адыгэмрэ балъкъэрымрэ зэгъусэу исщи, ӏуэху зыхэпшэн хъумэ, зэгъусэу екӏуэлӏа нэужькӏэ, ӏуэхур адыгэ ӏуэхуми, мо лъэпкъым щыщи щӏэсщи, псоми къагурыӏуэн бзэкӏэ дымыпсалъэу хъунукъым жыдори, лъэпкъышхуэм я бзэмкӏэ ӏуэхури догъэкӏуэкӏ. Пэж. Ар ди фӏэщ щӏэхъуэжауэ, зыщӏэсу хъуар адыгэу щытымикӏ, тфӏэфӏ дыдэу мо бзэмкӏэ къыщӏыдодзэри ӏуэху зыдохьэ. Деса хъуауэ, къэтщта хъуауэ, ар щытыкӏэ тхуэхъуауэ. Япэрауэ ар зыуэ зыхэнын хуейщ. Етӏуанэрауэ ди цӏыху пэрытхэм, пажэу къытхэкӏахэм, зи цӏэ ину ӏуахэр адыгэбзэкӏэ псалъэу цӏыхум зыхрагъэхын хуейщ. Ар щапхъэшхуэ хъунущ, щапхъэфӏ хъунущ. Абы икъутэнущ мис а ӏуэху еплъыкӏэр. Уи бзэр ӏуэхукъым, лъэпкъышхуэм и бзэр пщӏэмэ уи ӏуэху мэкӏуатэ жыхуиӏэр ахэм нэгъуэщӏ ящӏыжыфынущ. Мыдрейуэ, пэжщ, мэ, мыр мылъкуу фызотри иӏэ, адыгэхэм фи лъабжьэр быдэ фщӏы, фи бзэр фӏыуэ зефхьэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ фефӏакӏуэ жыӏэу къихьу мылъку къыдбгъэдамылъхьэ щӏыкӏэ, щхьэкӏэ ещхьыркъэпсу икӏи зыми ди ӏуэху зрихуэкъым, дыхуитщ. Дэ куэдым дыхуитыжщи, нэхъыфӏщ ди ӏэпэр зыгуэр дгъэкъуаншэу хуэтший нэхърэ, дэ диӏэ ӏэмалхэр къэдгъэсэбэпмэ, дэ езыр ерыщу ӏуэхум дыпэщӏэтрэ зытхъумэжмэ. Хасэхэм теухуауэ, мис, нетӏэ зи цӏэ къисӏуа Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэкӏэ щыӏэ Адыгэбзэ Хасэм сэ сыхэтщи, Илъэсым и кӏуэцӏкӏэ мазэм тӏэу сабийр уэру щызыхуэтшэс щыӏэу ӏуэху идогъэкӏуэкӏри, мыхьэр къевмышалӏэ, мы ӏуэхур евмыгъэкӏуэкӏ жиӏэу зыми къыджиӏэкъым, хуиту долажьэ. Адыгэ дуней лъэпкъ фондыр къызэдгъэпэщащи, дэ ди акъылым къихьмэ, ди гуащӏэм къихьмэ, дызыхуей ӏуэхур дощӏэ. Зыми, хьэуэ, мыр хъунукъым, мыр къефхьэжьами къэвгъэнэж хуит фытщӏкъым, жиӏэу зыри къытпэувкъым. Ар щӏыжысӏэр пэжщ, ину къэралым зыкъытщӏигъакъуэу щыткъым. Ауэ ещхьыркъэпсуи, Саиди жиӏауэ, ещхьыркъэпсуи зэран къытхуэхъукъыми. Адыгэлъ тщӏэтыр пэжмэ, ди лъэпкъым дыхуэпэжмэ, дыщыӏэну дыхуеймэ, мыфэрыщӏу ар жытӏэу щытмэ, тщӏэни длэжьыни щыӏэщ. Дызэрыубыдын хуейуэ аркъудейщ. Тхьэуегъэпсэу, дахэ дыдэ къыдгурыбгъэӏуагъ. Джы бзылъфыгъэ зэдэгущыӏэгъум игугъу и-пиар зысэшӏым Сурием щыщэ тиныбджэгъу горэм зы упчӏэ къитыгъ. Иӏуагъ тэ Сурием дэсы адыгэхэр, сэ Шамым сыщэпсэу иӏуагъ, ежьыри мы къытэдэӏухэрэмэ яхэлъ. Ным, тым, нэнэжъым, тэтэжъым къыкӏэныжьырэ мылъкур зытыугощы зыхъукӏэ бзылъфыгъэм зи фэдгъазэрэп, бзылъфыгъэмэ ягунахьэ тыхахьэ ыӏуагъ. Мыри шъуирыгущыӏэмэ, мыри темэу къэшъуӏэтымэ сигуапэ ыӏуагъ. Шоджэн Эминэкӏэ къезгъэжьэн, сыд къепӏуалӏэрэ мы кӏэныжьыр угощыным пае? Иджы адыгэм ӏыхьэ енэшхуэм, едэшхуэм, и адэм къыщӏэна ӏыхьэм игуэшыным, хабзэм тету бгуэшын хъумэ, хабзэм цӏыхухъум нэмыщӏ ӏыхьэ, цӏыхубзым нэмыщӏ ӏыхьэ ириткъым. Тӏуми ӏыхьэр зэхуэдэу егъэгуэш. Ауэ адыгэр нэхъыбэм и пэм къуажэм дэсаси. Къуажэм, къуажэхэм удэсмэ, къуажэм нэхъ къуажэ ӏуэху бощӏ, къуажэ ӏуэху щыпщӏкӏэ щӏым утолэжьыхь. Щӏым телэжьыхь адыгэм щӏыр ягуэшаӏым ӏэмал ягъуэту. Ау а щӏыр цӏыхухъум къыхуагъанэрэ цӏыхубзым а щӏым пэкӏуэуэ нэмыщӏ иратас, ӏыхьэ иратас. Сыт щыгъуи ӏыхьэ иратас. Сэ хэкум къикӏыу къэкӏуа си адэшхуэм пхъуищ иӏэти, и пхъуищым ипэ дыдэ итыр псори щригъашэм и ӏыхьэр иритас, щашэм иритас и ӏыхьэр. Езыр мылӏэ ипэ. Ипхъу нэхъыжьыр зритар нэхъ унагъуэ хуэмыщӏауэ зы унагъуэти, абы ейр нэхъыбэу иритас си пхъур гугъу иремыхь жери. Абы къыдэкӏуэу сыт щыгъуи ӏыхьэ щыхьэрым укъэкӏуа иужькӏэ щыхьэрым ӏыхьэ къыщыблэжьу, унэ къэпщэхуу, гу къэпщэхуу, ахъшэ уиӏэу упсэумэ, цӏыхухъум сыт лъысми, цӏыхубзми ар лъосри, ар хабзэми къекӏур аращ, цӏыхугъэми къекӏур араси, апхуэдэу адыгэр адыгэм хабзэр цӏыхугъэм екӏуращ адыгэм ейри, хабзэри апхуэдэт. Щамым щамыгуэшми, Тыркуми къуажэхэм щамыгуэша езымтай щыӏэс, псоми иратаӏым, ауэ езымтам адыгагъэм теухуауэ иримытауэ абы теткъым. Езым и цӏыхугъэншагъэм теухуауэ иримытауэ абы тетщ. Гуэныхьри хэтщ, емыкӏури хэтщ ӏыхьэ мытыным. Ӏыхьэр зэхуэдэс. Опсэу. Саидэ, Къэрэшай-Шэрджэсымкӏэ сыт фэдэ хъурэ мы ӏуэфыр? Иджы жысӏэнури сыщӏэкъым, сыгъуэщэнуми сцӏыхукъым, ауэ адыгэ хабзэм ахуэдэ хэту иджыщ щызэхэсхыр, пэжу жысӏэнщи. Зыри къэзгъэпцӏэну сыхуейкъым, пцӏы сыупсыну сыхуейкъым. Ди дей къызэрекӏуэкӏыр сэ зэрыслъагъумкӏэ, зыхузэфӏэкӏым иретыр и пхъум ӏыхьэ. Ауэ и нэхъыбэм ирату икӏи сцӏыхукъым, икӏи зэхэсхакъым. Унагъуэр, щӏыгур къызыхуэнэр къуэра. Сыту жыпӏэмэ, ар лъэпкъым яхэсщ, унагъуэцӏэр зэрехьэ. Дэ ди бзылъхугъэхэр унагъуэщӏэ щихьэкӏэ, унагъуэ щихьэкӏэ и щхьэгъусэм и унагъуэцӏэр къещтэ. Къещтэри ар зэрихьэу мэпсэу. Ауэ хабзэкӏэ ар бгуэшын хуейуэ, абы и ӏыхьэ къыхэбгъэкӏын хуейуэ, ептын хуейуэ, а хабзэр ар псоми яӏыгъыу, ар ягъэзащӏэу схужыӏэнукъым. Къызгурыӏуа. Еблагъ, Рае, уэ сыт къепӏуэлӏэщт? Эминэ хабзэм къекӏуращ, адыгэми къекӏур жеӏэр, ауэ сэ си гъащӏэм хэтамкӏэ, сэ слъагъумкӏэ, сызыщыгъуазэмкӏэщ тегъэщӏапӏэ сщӏыуэ сызэрыпсалъэри. Адыгэ унагъуэхэм я мылъкур исхэм псоми зэхуэдэу трагуашэу апхуэдэ сэ сщӏэркъым. Сэ унагъуэ сыщихьакӏэ, а сызэрыхьэ унагъуэм нысэ къызэришэнур, ар псэун зэрыхуейр, ар къэзышэ къуэм езыми щхьэгъусэ зэрищӏыр, ар игъэпсэун зэрыхуейр ищӏэжу зэтеублауэ щытщ. А унагъуэм къихьэ цӏыхубзыр зыми хуэныкъуэн хуейкъым, и адэ-анэр мыр гугъу иремыхь жиӏэу ӏыхьэ къыхуищӏын хуэдэу. Мылъкур къызыхуэнэн хуейр адэ-анэр зыпӏыж къуэращ. Къуитӏ-щы яӏэрэ зэхэкӏмэ, мис абы дэӏэпыкъунщ. Абы лъапсэщӏэ иухуэн хуейщ, унагъуэ хъуамэ быныр ипӏын хуейщ, дауи къытехьэлъэнущ, дэӏэпыкъуэгъу гуэр имыӏэми, мис абы дрегуашэ. Сэ си гупсысэкӏэмкӏэ, сэ си адэ-си анэм я мылъкум щыщ сэ ӏыхьэ къысхуащӏын хуейуи щытакъым. Сиӏащ сэри ӏыхьэ гуэр. Хабзэмкӏэ пхъур ягъэдыщасэри, Екӏуу пэш схуахуэпащ, сэ сщӏэрэ сыӏэбэн, сылъэбэнмэ, сымыгузавэу сызыхуеинухэр къысхуашащ. Унагъуэм сабий къихъуа нэужькӏэ гъэш иӏэн хуейщ, жари, гъэшыр къызыщӏэкӏынур къысхуашащ. Ахэри ӏыхьэщ. Ауэ мыхуэдиз мылъку диӏэщи, мыр зэхуэдэу щрырет жыӏэу унагъуэм къихъуа сабийм ар къыптрагуэшэну, псом хуэмыдэу пхъум ар трагуэшэн хуейуэ, япэрауэ къэслъытэкъым. Етӏуанэрауэ, ар пхъум зэрытрамыгуашэм а пхъухэр игъэикӏыу, хьэмэ игъэпуду щытуракъым. И кӏыхьагъкӏэ икӏи къытхуащӏэ, икӏи дыкъалъагъу. А дэлъхухэр езыхэр дэ ахэр зыхэна ӏуэху дэ диӏыххэкъым, сыт иӏыскӏи дэӏэпыкъуэгъу хъууэ хуэдэщ. Къыпхуащӏэ, укъалъагъу, щыхуей хъумэ зыкъыпщӏагъакъуэ. Адрейуэ, мис мыуэдиз мылъку щыдиӏэкӏэ, мыр быным я зэхуэдэщ, жаӏэн хуейуэ щыткъым. Унагъуэр зыхъумэр, лъапсэм къинауэ езыгъэфӏакӏуэр, адэ-анэр зыпӏыжар, ахэр аращ нэхъ гугъу ехьри, къызыхуэнэн хуейри аращ нэхъыбэр. Шоджэн Эминэ зыгорэ къыпыбгъэхъожьта? Сэ сэ жысӏам техуэу си ныбжьэгъуитӏми жаӏар мылъкур щӏымэ, щӏымэ мылъку жыхуэтӏэр тарлэмэ, жеймэ, нтӏэ арамэ цӏыхухъуращ жысӏэри сэри жысӏащ. Ау Лъапси, уни, ӏэщи, щӏыи зы къэмынэ къуэм ӏэщыр сэ Тыркум къекӏуэлӏа адыгэ нэхъыжьхэм ӏэщыр ящэу и пхъум ирату слъэгъуащ. Мыр хабзэу яӏащ. Ау щӏыр щӏыр ягуэшаӏым. Щӏыр лъэпкъым ейси, цӏыхухъум ейс жари, цӏыхухъум зыми щыми цӏыхухъум къыхуонэ щӏыр. Ау сэ си адэ шыпхъухэми ӏэщыр ящэу и ахъшэр иратауэ сощӏэ. Дэгъу дэд. Тхьауегъэпсэу. И Тхьэм рещӏэри Тыркум щаублаӏым, абы къыздрахауэ хабзэу яӏащ Тыркум ухуейми ухуэмейми Мысыр мылъкур богуэшыр Тыркум ӏэмал имыӏэу. Ар Тыркум я хабзэр апхуэдэщ, ауэ адыгэм ӏэщыр ящэу и пхъум иратуэ сэ си адэ шыпхъухэм зэратар сощӏэ унагъуэкӏэ. Дэгъу, опсэу. Упчӏэр зэблэсэхъу, тыблэкӏы. Непэ адыгэ дунаим мо бзылъфыгъэ нэкӏэ шъузхаплъэкӏэ, е къытӏакӏэзрэ, е къытхахъорэ сыд хэшъулъагъорэ? Шъорыкӏэ адыгэм анахь проблемэ иӏэр сыд? А проблемэ иӏэр шъузэгупшысэрэми, шӏокӏыпӏэ сыд фэдгъотышъунэу шъузэгупшысэрэ? Рае, къеблагъ. Проблемэ щымыӏэмэ, гъащӏи щыӏэкъым. Тэрэз. Проблемэхэр зэхуэдгъэхъу хуэдурэ, зыгуэрхэр зэдгъэхъулӏэ ди гугъурэ дыпсэура, сытым щыгъуи дауи фӏым дыщогугъ. Адыгэ дунейм сыт жытӏэмэ жытӏэр аращ, ди бзэр тхъумэжын, ди хабзэр тхъумэжын, адыгэ нэсу, ди лъэпкъ дыхуэфэщэжу дыпсэун, мис абы къыпэщӏэуэ, абыкӏэ зэран хъу гъащӏэм къыхэмыгъэхьэн. Ахэращ иджыпсту гупсысэу диӏэр. Дауи, адыгэ дуней жытӏэу мо зы хъурей цӏыкӏуу зыкъэдухъуреихьауэ дыпсэукъым, къэралыгъуэшхуэ дыщопсэури, а къэралыгъуэм къыщыхъуу хъуар, ахэри дэри ди проблемэщ. Мис догузавэ, иджыпсту зауэ йокӏуэкӏ, абы ди щӏалэхэр макӏуэ. Кӏэщӏу увыӏэну дыхуейщ, тхузэфӏэкӏам дауи хэтлъхьэнут зыгуэр. Дэ жытӏэм къедаӏуэу зэ сэ сщӏэрэ къытфӏэлӏыкӏыну, ауэдэу щытамэ, къэдгъэувыӏэнут занщӏэу, зыри хэдгъэкӏуэдэнутэкъым. Адрей сыт хуэдэ ӏуэху къэралым къихъуэми, абы и хъуахуэ дэри къыттримыхьэнкӏэ ӏэмал иӏэкъыми, дауи зыхущытыкӏэ гуэр худиӏэщ. Ауэ нэхъыбэу ди бзэ, ди хабзэ, ди лъэпкъ щӏыжытӏэр хуэбгъэфащэ зэрыхъунумкӏэ, нэхъ дызыпэлъэщынур аращ, нэхъ зыгуэр зыхэтлъхьэфыну къытщыхъур, ди къару къызыпекӏуэкӏыну, ди гуащӏэ сэбэп здэхъуну къытщыхъур аращи, абы нэхъ тыдокъузэ. Икӏи а зи гугъу сщӏы къэралым мы адыгэхэр езгъэфӏэкӏуэнущ жыӏэу, мы лъэпкъыр езгъэфӏэкӏуэнущ жыӏэу, моуэ къыттеубгъуауэ щыщымыткӏэ, ӏэмалыншэ хуэдэуи мэхъу ди кӏуэцӏкӏэ нэхъ дызыхуэсакъыжыныр. Аращи, ди проблемэщ псори сэ сыадыгэщ жызыӏэм бзэр ӏурылъыныр, псоми сэ сыадыгэщ жызыӏэр хабзэ дахэм тетыныр. А хабзэм, дауи, зэхъуэкӏыныгъэ кӏуэтэхукӏэ зыгуэри егъуэт, ауэ адыгэ щэным къину а зэхъуэкӏыныгъэ игъуэтыр, адыгэ щытыкӏэм техуу, адыгэ гупсысэкӏэм къитӏэсу, апхуэдэущ зэхъуэкӏыныгъэри къызэрыхъун хуейр. Мис абыхэм дыкӏэлъыплъу, егъэлея къэдмыгъэхъуу, дохъумэж жытӏэу егъэлеяуи зыдмыщӏу, дымыхъумэжынри, ари ди щхьэм ауэдэ гупсыси къимыхьу, мис апхуэдэу адыгэ пэжу, адыгэ дыдэу дыщыӏэным телъ. лэжьэнращ, абы пэлъэщынращ иджыпсту дэркӏэ нэхъ проблемэшхуэу щыӏэр. Пэж, Тхьэ уигъэпсэу. Саидэ, еблагъ. Тхьэ уигъэпсэу. Рае зэрыжиӏащи, дыадыгэщ жэуэ едгъэлеи хъунукъым. Жиӏауэ, дэ къэралыгъуэшхуэм дыщопсэу, ауэ абыхэми езыхэм я культурэ яӏэж, бзэ яӏэж, лъэпкъ куэд щопсэум ди къэралым. Ахэм псоми зыгуэркӏэ зэхъуэкӏыныгъэ гуэрэ къыхохуэ ди хабзэм, ди дуней тетыкӏэм, щапхъэ гуэри трах зыгуэрхэми. Абы щхьэкӏэ ди быным нэхъыбэу ди тхыдэр зэдгъэщӏэн хуейщ, тхъумэн хуейщ ди хабзэр, ди бзэр, абы яужь дитын хуей иджыри къэс жытӏэри ара, нэхъыбэу ара дызыщӏэкъун хуейр. Ди хабзэ, ди бзэ, адыгагъэ, адыгэбзэ нэмыс, мис ахэр зетхьэн хуей, ахэр ди сабийхэм яхэтлъхьэфу дыщытын хуей. Напэ ипэ мылъкур идгъэщын, идгъэщ хъунукъым. Сыт щыгъуи япэ итын хуейр ди напэра, ди бзэра, ди адыгагъэра. Ара къызэрыслъытэр. Эминэ, еблагъэ, Эминэ. Дэ Тыркум щыӏэм диаспора щыӏэхэм и ӏуэхур нэхъри нэхъ гугъущ. Сызэрыдаӏуэмкӏэ псом дэ дейри ди дызытелэжьыхьынури зыхуэдэси, ди бзэмрэ ди хабзэмрэ дыхъумэу, дыпсэуну яужь дитын хуейщ, ауэ дэ ди хъумэныр тӏэкӏу дыхьэ нэхъ гугъу хуэдэу къысщыхъуми, нетӏэ сызыхэдэӏуамкӏэ хэкуми бзэр хуейр еджэнщ, хуейр еджэнкъым щыжаӏам, мыбы тӏэкӏу илъэс куэд дэкӏмэ, ари тӏэкӏу Тыркум адрей къэралыгъуэхэм щыӏэм хуэдэ хъуну пӏэрэ, нэхъыбэр урысыбзэм ебэну пӏэрэ, жысӏэуэ сэри сытогузэвыхьыр. Ауэ дэ мыбы щыӏэхэм ди бзэм и хъумэныр нэхъ гугъу хъуащ, ди хабзэри, нтӏэ, зы къэралыгъуи ущыпсэукӏэ, дунейми щызрихъуэжкӏэ, дэ ди хабзэми тӏэкӏу зихъуэжыну къыщӏэкӏынщ, ауэ и купкъым теухуауэ зихъуэжын хуейщ, и лъапсэр мыкӏуэду, дуней къекӏуэкӏым техуэуэ зихъуэжымэ, ар тхузэфӏэкӏмэ, ар дэгъуэщ. Ар дауэрэ зэрытхузэфӏэкӏынур? Хамэ къэралым исхэм дэ ӏэмалу диӏэр хэкум щыӏэхэм хуэмыдэуэ хасэхэм нэхъыбэу декӏуэлӏэн хуейщ, хасэхэр нэхъыбэу телэжьыхьын хуейщ, унагъуэхэр нэхъыбэу мыбы телэжьыхьын хуейщ. ӏэмал зэрыдгъуэткӏи къэралыгъуэри къызэрыддэӏэпыкъуным яужь дитын хуейщ, нэхъыбэу дызыкъуэтын хуейщ, мыхэр тхузэфӏэмыкӏмэ, зытхъумэжыну ӏэмал иӏэкъым, зытхъумэжыфынукъым. Нэхъ проблемышхуэ диӏэр ассимиляционращ. Нобэ ассимиляцион жыхуиӏэм ди лъэпкъым и къэкӏуэныгъэм тегупсысыхь цӏыху мащӏэ мэхъур, кӏуэхукӏэ нэхъ мащӏэ мэхъур. Хасэхэр щызэхуэскӏэ доплъри, и ныбжьыр нэхъ хэкӏуэтахэращ хасэхэми къекӏуалӏэхэр. Нэхъ щӏалэгъуалэхэращ хасэхэм къекӏуэлӏэн хуейри, ахэр къетшэлӏэфӏым. Ахэр къызэретшэлӏэфынум дызыкъуэхьэуэ хасэхэр абы дытелэжьыхьын хуейщ. Ди щӏалэхэр сыт хуэдэу хасэм къетшэлӏэн, дауэрэ бзэр едгъэщӏэн, дауэрэ ди историер едгъэщӏэн, дауэрэ ди лъэпкъ лъэпкъым и къэкӏуар ядгъэцӏыхун, абы тегузэвыхьу дауэ дгъэпсэун жысӏэу хасэхэмрэ партимрэ зэгъусэу лэжьэн хуейщ. Псори, псори зэгъусэу лэжьэн хуейщ диаспорэм щыӏэхэр. Тыркум хуэмыдэу адрей къэралыгъуэхэм щыӏэхэми Эминэм джыри имакъэ къыпиупкӏыгъ, ау хасэхэм Рае игугъу къишӏыгъ, Эминэми игугъу къишӏыгъ, ари зы упчӏэ хэтыгъ. Непэ адыгэхэр къэралыгъо пэпчъ щэпсэух, къэралыгъо пэпчъи хасэхэр, адыгэ хасэхэр тиӏэх. Гущыӏэм пае Тыркум непэ адыгэхэмэ хасэ яӏэр шъитӏу фэдиз, шъитӏу фэдиз. Джы Эминэми макъэ къихьажьыгъ, хасэмэ ягугъу къишӏыгъ, мы упчӏэри джай тӏэкӏу фэгъэзагъ. Адыгэ бзылъфыгъэхэр хасэхэмэ икъунэу хэлэжьыхьашъуха, хэтыха? Ауми хасэм хэлэжьыхьанэу амалхэр ягъота, пэрыохъухэр яӏа? Етӏанэ. Бзылъфыгъэхэр хасэхэм сыдыкӏэ шъуащыгугъурэ? Саидэ, къеблагъ. Упсэу, Елмаз. Адыгэ хасэ диӏэщ дэри ди республикэм. Эминэ жиӏауэ, хасэм хэтхэр нэхъыбэу ныбжь зиӏэхэра. Щӏалэгъуалэм щыщу куэди хэткъым, хэтми хащӏыхьышхуи щыӏэкъым. Сэ ди Адыгэ Хасэм сыхуэарэзыкъым, пэжу жысӏэнущи. Сыту жыпӏэмэ, яхузэфӏэкӏын, яхуэщӏэныр ящӏэкъым. Рае декӏэ сыӏэбэнщи, Къэбэрдеймкӏэ Адыгэ Хасэ яӏэр нэхъыбэу мэлажьэ. Ахэми псори яхузэфӏэкӏ ямыщӏэми сщӏэкъым, ауэ абыхэм я цӏэр нэхъ зэхызохыр. Къэбэрдей-Балъкъэрым я Адыгэ Хасэм жэуэ ар нэхъ зэхызох, дэ ди Къэрэшей-Шэрджэсым и Адыгэ Хасэм мис мыр ищӏа, мис мыр хузэфӏэкӏа жэуэ жаӏэм нэхърэ. Хасэм бзылъхугъэ хыхьэнкӏи хуитщ, зыри къыпэрыуэкъым. Сыщогугъ хасэри хэлэжьыхьынкӏэ, мис мы ди бзэ хъумэным, ди культурэ хъумэным, адыгагъэр, адыгэ хабзэр щӏалэгъуалэм зэрахъумэн зэрыхуейр зэрыжраӏэнымкӏэ сащогугъыр. Ара зэщытыр. Тхьауегъэпсэу, къызгурыӏуагъ. Рае, ори зэ сыузэгупшысырэр къытапӏомэ сигуапэ. Еблагъ, Рае. Къэбэрдейм хасэкӏэ уеджэну зыщымыщурэ зэрахуэ ӏуэхури зэхуэмыдэурэ щыӏэхэщ. Сэ нэхъ сызыщыгъуазэр сэ езыр сызыхэлэжьыхьыращи, Нэхъыбэу хэтри цӏыхубзщ, щӏалитӏ къытхэтщ, Табыщ Мурат ди тхьэмадэщ, Гугъуэтыж Ахьмэд жери. Табыщ Мурати сэлам етэхы мыкӏэ. Есхыжын. Цӏыхубзыр нэхъыбэу дэни щыӏэщ, Елмаз, хасэм и закъуэкъым. Дэни цӏыхубзыр хъумакӏуэщи, дэн де тӏасхъэ къэхъуми, абыкӏэ задз. Хасэми нэхъыбэу цӏыхубз щӏыхэтыр аращ. Цӏыхубзра зыпкърытыр нэхъыбэу, фэ щӏалэхэм нэхърэ. Ауэдэу къысщохъу, хъумэныр, хъумэныр. Нэхъ къарууншэ хъуамкӏэ, нэхъ лей зытехьэмкӏэ, нэхъ гуащӏэмащӏэ хъуамкӏэ зедз цӏыхубзым. Нтӏэ, хасэхэми нэхъыбэу дэ дыщӏыхэтыр нэхъ зыхыдощӏэ, Ди гум нэхъ йожалӏэ къэхъури къащӏэри. Гуащӏэкӏэ фэ нэхъ нэхъыбэ фыбгъэдэлъ щхьэкӏэ, фынэхъ къарууфӏэ щхьэкӏэ, дэ нэхъ тегушхуэныгъэ диӏэу къыщӏэкӏынущ. Дэ дызыхущӏэкъум нэхъ къару хэлъу къыщӏэкӏынущи, докӏуэри доувалӏэ. Аращи, тӏэкӏуи цӏыхубзхэр утыку къолъадэ жызиӏэ щыӏэщ, ауэ А утыкур цӏыхухъухэм нэщӏ ямыщӏамэ, цӏыхубзхэр абы къилъэдэнутэкъым. Аращи, зэкӏэ фыкъыдогъэл, Елмаз. Аткӏэ иӏэ, фи бгыр щӏэфкъузэ. Дэгъу ди гуапэ. Эмине, еблагъ. Адыгэ цӏыхубзыр хасэм хэлэжьыхьын, хасэм къекӏуэлӏэным кӏэ хуитщ, зикӏ абы пэрыуэ зыри щыӏэкъым. Ау Дэ ди лъэныкъуэмкӏэ цӏыхубз хасэ, сэ сызыхэтыр адыгэ цӏыхубз хасэси, псори адыгэ цӏыхубз. Адрей хасэхэми адыгэ цӏыхубзхэр холэжьыхьхэр, я къару халъхьэ. Райдэ жыхуиӏам хуэдэу цӏыхубзым нэхъ гулъытэкӏэ нэхъ ипэ йощыфыр, нэхъ зыгуэрхэм нэхъ щӏэхуи гу лъетэри, абы щхьэкӏэ хъумакӏуэ мэхъури, бзэри зыхъумэнур, хабзэри зыхъумэнур нэхъыбэу адыгэ цӏыхубзым тохуэ жыдори, апхуэдэу цӏыхубзыр утыкум итщ, ау. Тыркум щыӏэ адыгэ и лъэпкъым уеплъмэ, хасэхэм къекӏуэлӏа адыгэ цӏыхубзхэр куэдкъым. Нэхъыбэ щхьэрым дэс адыгэ цӏыхубзым нэхъыбэр къекӏуэлӏэн хуейт, къыщекӏуалӏэм я бынри зэгъусэу къашэу, а хасэм къыщекӏуэкӏхэм театром, дансым, адыгэ джэгум, адыгэ гушыӏэм, адыгэ псалъэжьхэм хэпсэлъыхьу, ахэм хэдэӏуэхьу и быныр апхуэдэу игъэсэну анэхэр нэхъыбэу къекӏуэлӏэн хуейт. Ау иджыркӏэ дызыхуейм хуэдиз адыгэ цӏыхубз утыкум иту жытӏыфынукъым Тыркум. Нэхъыбэ хъун хуейт. Ары. Тыркумкӏэ, хэкумкӏэ къэтэлъэгъу тэри тащэгушӏукӏы ыкӏи бзылъфыгъэхэр тыдэрэ ӏофымкӏи дэхэкӏае хэтых, хэлэжьыхьэх, гъашӏэм хэтых, ау Тыркум бзылъфыгъэхэр хасэмэ тӏэкӏу макӏэу къекӏуалӏэх, макӏэу хэтых, етӏанэ е зэӏукӏэкӏэмэ, е зы чэщ горэ едгъэкӏокӏымэ, е мэфэкӏымэ, е тызэрэгъуей зы унашъо пэкӏэ зы чӏыпӏэ тыкъихьэмэ, бзылъфыгъэхэм макӏэ къытхахьэхэзэ, тащэгугъы къытхэхьанхэуи, яшъхьэгъусэхэми къыздящэнхэкӏэ. Пэжщ. Джы мы технологи зыфаӏорэ интернетыр цӏыфым игъашӏэ къыхэхьагъ. Унагъо ӏофри къыддегощы пӏомэ ухэукъощтэп, унагъо кӏоцӏыми къихьагъэу зы хъугъэ-шӏагъэ гъэшӏэгъон. Къэралы гъунэхэри атыгъ. Мары мы технологием къыбгъодэкӏэу непэ тигупшысэхэр къэтӏошъоу зэрэ Адыгэ дунае къытэдэӏонэуи амалхэри къытитыгъэх, акӏи дэгъу. Ау мы интернетми адыгэм изекӏуакӏэ узхаплъэкӏэ е емыкӏу, е хабзэм къимыштэрэ зыгорэхэр хэшъолъагъуа? Мы интернетым уитыным, бгъэӏорышӏэнми зы адыгэ хабзэ иӏэн фая. Сы узэгупшысэрэр, Рая? Цӏыхум иӏэр езым зыхуигъэфащэращ. Адыгэр мыдрей дунейм, дуней хуит дызытетым щытетым адыгэу, интернетым щихьэм де мыадыгэжу дауэдэу зищӏми хъуну щытуракъым. Псалъэм папщӏэ, тӏэкӏуи икӏи сытетхыхьауэ щытащ. Цӏыхубзым къыщалъхуа махуэр игъэлъапӏэу кафе, ресторан жари-тӏэ, ныбжьэгъу, жэрэгъу, ӏыхьлы жари кърашалӏэ. Апхуэдэм сэ сфӏэфӏ дыдэщ, хэти абы хуейщ, унагъуэ кӏуэцӏым лъагъуныгъэ илъын хуейщ. Псом ящхьэу унагъуэр зэзыгъэпэщаитӏыр зэрылъагъун хуейщ, абы яӏыну быным насыпыфӏэкӏэ ящӏэн щхьэкӏэ. Зэгурыӏуэмэ, фӏыуэ зэрылъагъумэ, я бынри насыпыфӏэу къохъу, насыпыфӏэным йосэ. Абыи, абыи уесэн хуейщ, унасыпыфӏэ, абы щытыкӏэ иӏэщ-тӏэ унасыпыфӏэнми. Ауэ дэ ди хабзэмкӏэ сэ си щхьэгъусэр фӏыуэ зэрыслъагъур кърыращӏэ псоми жаӏэу зыгуэру защӏу, зи къыщалъхуа махуэр зыгъэлъапӏэ цӏыхубзым и щхьэгъусэ лӏышхуэр утыкум къихьэрэ, Уэ бын схуэплъхуащ, уэ унагъуэ къыздэбухуащ, уэ сэ къысхуумыщӏэ щыӏэӏыми, сынохъуэхъу, мыхуэдурэ мыхуэдурэ дахэу уи гъащӏэр екӏуэкӏыну, жиӏэу сэ ар къысхуегъэкӏукъым. Апхуэдэ куэдрэ интернетым къыщохъу. Тэрэз, тэрэз. Къафэ, джэгу зыха. Къыбдэсэгуэшы зэкӏэ, тэрэз. Еблагъ. Джэгу хъуамэ, псом япэ и щхьэгъусэр къыдишу къэзыгъафэр. Мис апхуэдэ мыхьэнэншагъэхэр утыку абдей къыщралъхьэри, е апхуэдэ гупсысэкӏэ щыӏэура? Мыбдей нэрылъагъуу хьэблэм сытым сахэту щыщымыткӏэ, мыр къигъэлъэгъуэжынуращи ӏуэхукъым жугъэ, сыт щхьа щекӏуэкӏым дещэ? Кӏэщӏу жыпӏэмэ, Дымыдэр, мы дызыхэт гъащӏэм щыдмыдэр интернетми ихьэн хуейкъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, нэхъыбэхэм ар ялъагъу. Нэхъыбэхэм ар уи щытыкӏэу, уи зэхэтыкӏэу къащыхъуу мэхъу. Итӏанэ Абдеи щыӏэн хуейщ хабзэр. Къысфэгъэгъу, щапхъэ хэлъыр, ныбжьыкӏэхэр, сабыйхэр нахьыбэ ит. Джахэмэ, джай сы щилъэгъуми гъашӏэмэ джар игъэфедэнэ мэуцу. Ар зы мэхьанэшхо иӏ. Еблагъ. Нэхъыбэу сэ сыздэпсалъэри сыздэтхэри Фейсбукращи, щӏалэ дыдэ ауэдэу зи акъыл зэрымыубыдарэ зыгуэр къызыгурымыӏуэрэ абы иткъым, абы нэхъыбэу щызекӏуэри, щытхэри, щыпсалъэри нэхъ нэхъ ныбжь зиӏэ щӏалэмикӏ гъащӏэм зыгуэр хэзыщӏыкӏхэщ. Псом хуэмыдэу щыуагъэр абдей къыщӏемыкӏур аращ. Псэу. Эмине, еблагъ. Иджы социал медиа, интернет, технологи мыхэр куэду дэгъуэщ. Мыр мыдэгъуэмэ ныщхьэбэ дызэхуэсыфынтэкъым. Псори ди унэ дыщӏэсу. къэралыгъуэхэм, нэмыщӏ къэралыгъуэхэм щыпсэухэр зыхуэсауэ я гукъеуэм, я проблемым топсэлъыхьыр. Мыр технологием къытхуищӏа фӏыгъэс. Мыпхуэдэу технологиер фӏыгъэкӏэ зепхьэн хъумэ, куэду дэгъуэс, куэд хэлъс. Ди бзэри, ди хабзэри технологиекӏэ цӏыхухэм нэхъыбэм ядгъэщӏэфыну, абы теухуауэ дытелэжьыхьыфынущ. Нэмыщӏу школхэм нэхъ цӏыху мащӏэм ебгъэщӏэфынур технологиекӏэ нэхъыбэм зыхебгъэхыфынущ. Мыпхуэдэу утелэжьыхьым куэду дэгъуэс. Ауэ мыпхуэдэу телэжьыхьыр нэхъ мащӏэс. Нэхъыбэу нетӏэ Рейдэ жыхуиӏам хуэдэу къыщалъхуа махуэр ягъэлъэпӏэну утыкум къохьэри, ипэ дыдэ я щхьэгъусэхэм а Рейдэ жыхуиӏа дыдэм теухуауэ мыбыкӏи апхуэдэу щрагъэкӏуэкӏыр. Абы укъыткӏэлъыкӏуэнси лӏэныгъэр. Си адэ нобэ лӏат жери утыкум кърелъхьэ, си анэ малӏэ жери утыкум кърелъхьэ, лӏэн къэхъужыну сымаджэс жери фейсым кърелъхьэ. Сэ ӏейуэ согупсысыр, и адэр лӏэрэ пэт ар даурэ къызэрилъхьэр, си адэр лӏащ жиӏэу а гукъеуэм хэту ар даурэ фейсым къызэрилъхьэр. Абы щыгъуэ а и адэр дунейм зэрехыжар гукъеуэшхуэ ищӏакъым абы, сэ апхуэдэу сызэреплъыр. Ар фейсым кърилъхьэныр и щхьэ къыщригъэкӏукӏэ, ар гукъеуэшхуэ ищӏакъым. Адыгэ хабзэм лӏэныгъэми, псэуныгъэми, нысашэми, гушыӏэми цӏыхум благъэ иӏэс, ӏыхьлы иӏэс, ныбжьэгъу иӏэс мыхьэр абы дэзгуэшэн, ахэр хъыбар зыщӏын. Мыхьэр куэду емыкӏущ, зы махуэ сэ мыпхуэдэу мыбы теухуауэ стхас. Сэри фейсым къистхас, Рейдэ жыхуиӏам хуэдэу. Мыхьэр хабзэм екӏукъым, мыхьэр куэду емыкӏущ. И щхьэгъусэ фӏыуэ зымылъагъу, и бын фӏыуэ зымылъагъу щыӏэкъым. Адыгэм я гъащӏэм бынрэ ныбэрэкӏэ зыхуэмыдэ щыӏэкъым, жаӏас. Мыхьэр щӏыжаӏар тету абы теухуауи стхас сэ. Си уи унэ кӏуэцӏ къыщынэнур уи унэ кӏуэцӏ къыщынэн хуейс. Социал медиам фейсым къиплъхьэуэ уэ уи щхьэ къемыкӏу, хабзэм къемыкӏур къыщиплъхьэкӏэ, цӏыхухэм уэ фэу къаплъынур апхуэдэс. Мыр модерн, хьэтӏэ сэ стхам зыгуэрым къыкӏэщӏитхащ. Ар пасэм къэнауэ хабзэс а уэ жыхуэпӏэхэр. Иджырей дунейм екӏур уи быныр бгъэлъэпӏэнращ, уи щхьэ бгъэлъэпӏэнращ, уи щхьэгъусэ бгъэлъэпӏэнращ, жери. Сэ зыми и щхьэгъусэ ирегъэпуд, и бын ирегъэпуд жысӏакъым. Быныр уэ бгъэлъапӏэкӏэ лъапӏэ хъункъым. Быныр лъапӏэмэ, жылэм пхуагъэлъэпӏэнщ. Уэ зэрылъэпӏэным хуэдэу бгъэсэнси, ар пхуэзгъэлъэпӏэн бгъуэтынщ уэ уи быныр. А уэр-уэру егъащӏэм адыгэм и бын щытхъурэ и нысэ зыубрэ зыхуэдэщ жаӏащ. Уи бын ущытхъукӏэ ар щытхъуа хъуӏым. Ауэ фейсым мыхьэр итщ. Сэ куэду гукъеуэ сощӏыр. Лӏэныгъэр езыр-езыру сэ си адэ лӏащ, си анэ лӏащ, си шыпхъу лӏащ жыпӏэу къизылъхьэр. Куэду согъэемыкӏур хабзэм къекӏум мыр. Зыри имыӏыжыуэ езым кърилъхьэну апхуэдэм абы нэсамэ, ар затэн лӏащ, сэ сызэреплъымкӏэ ар лӏащ абы щыгъуэ. Абы и лӏэныгъэр къыхуислъхьэн имыӏыжымэ, ар куэду лӏащ. Абы укъыфӏэкӏынси, нобэ мыбы дыщофэ, мыбы дыщошхэ жаӏэу ӏэнэхэр къралъхьэу, зэфэхэр къралъхьэу. Мыхьэр куэду емыкӏущ. Егъащӏэм адыгэ цӏыхум ишхыр игъэлъагъуэу шхаӏым. Ефэнраси, егъащӏэм ягъэлъэгъуаӏым. Ипэм ефэ, сыт щыгъуи адыгэм ефэ яӏащ, ешхэ-ефэ яӏащ. Ауэ я ешхэ-ефэр псоми я ныбжьым къекӏуу, я ӏэнэм пэрысынур пщӏэу, хэт-хэт и гъусэу шхэну, хэт-хэт и гъусэу ефэну мыхьэр хабзэм игуэшауэ апхуэдэу тетаси, зиӏи щыӏэс, зимыӏи щыӏэс. Уи ныбэм иплъхьэм утегушыӏыхьу мыхьэр куэду емыкӏущ, мыхьэр дэ ди хабзэм къекӏум, мыхьэр ди кӏуэдынми нэхъ щӏэхыу дызэрыкӏуэдынум яужь ихьэнущ. Сэ мыр стха иужькӏэ нэхъыбэу сеплъаси, мащӏэ куэд зыгуэрым къигъэнэжыну пӏэрэ жысӏэри, нэхъ щӏэкъузауэ къралъхьэ. Мыри нэхъыбэу кърезгъалъхьэр цӏыхубзхэращ. Тхьэ сэ си сыкъыщалъхуа махуэр умыгъэлъэпӏарэ, тхьэ уэрэ сэрэ дызэгъусэуэ сурэт къомылъхьарэ, лӏоуэ уи напэкӏуэцӏым сэ си сурэт щӏимытыр. Укъыстеукӏытыхьрэ? Мыхэр зыхызохыр сэ мыпхуэдэхэр жаӏэурэ адрей цӏыхубзхэм цӏыхухъухэр гугъу зэрырагъэхьыр. Цӏыхухъуми хуитӏым Тхьэм рещӏэри, абы ар жиӏащ, жери ар кърелъхьэ. Куэди емыкӏуси, Тхьэм жиӏэм мыр зэрыемыкӏур къагурыӏуэнси, фейсым итмэ, нетӏэрейдэ жыхуиӏам хуэдэу и псэукӏэр сытми, и фейсми, и интернетми итыкӏэр апхуэдэу хъун хуейс. Тхьэуегъэпсэу, тхьэуегъэпсэу. Саидэ, еблагъ. Уэ зыхэплъагъуэрэ интернетым? Рай, рай, Эминэрэ Саидэ щӏалэщи, нэгъуэщӏ еплъыкӏэ иӏэнкӏэ хъунущ. Хьэуэ, жыфӏахэр зыкъэмынэ пэжщ. Сэри ара сызэрегупсысыр. Фи жиӏауэ мыхъумыщӏэ куэди иралъхьэ. Лъэпкъ къэс-тӏэ мыхъумыщӏи яхэтщ, мыхъумыщӏэ зыщӏи яхэтщ. Дэ ди лъэпкъри ахуэдэщ, ауэ интернетыр сэбэпышхуэ хъууэ къызолъытэ сэ, сыту жыпӏэмэ, дэнэ щӏыпӏэ щыпсэу адыгэхэр дызэригъэгъуэтыжа, мис щапхъэу къэсхьынщи. Дызопсэлъэф, дызэпсэлъэфым къинэмыщӏауэ дызэролъагъуф, дызэроцӏыхуф, хэт дауэ щыпсэуми, хэт и къэрал дауэ псэуми, ар сэбэпышхуэу къызолъытэ сэ. Солъагъу Инстаграмым дей, Фейсбукым дей группэхэр итхэщ, адыгэбзэ хабзэхэр къралъхьэу, дауэ сыт щытами, адыгэ адыгэ страницэхэр, сытми абы тепсэлъыхьу. Адыгэбзэкӏэ фӏэкӏ дыпсэлъэнкъым жыӏэурэ гуп щыӏэхэщи, си гуапэщ. Щыӏэхэщ. Тӏэ, сэри си гуапэу ахэм сахэтщ, сахоплъэ, срогуфӏэ, срогушхуэ ахуэдэхэр щыслъагъукӏэ. Аращ. Тхьэуегъэпсэу. Зэкӏэ къэшъуӏуахэмэ сэри къыжъудясэгъаштэ. Пстэури тэрэз. Пстэури тэрэз. Ма Эминеми зы пчахьэм къызетхым мыр лъэшэ дезгъэштагъ, сыда пӏомэ шъыпкъэ дэд. Мыр къызыхэкӏырэри тӏэкӏу адыгэхэмэ хабзэ зэхъокӏыныгъэ хасэхэр пэсэрэим яшӏыщтыгъ. Илъэс щэкӏым зэ. Кӏо тэ илъэс пчъагъэ хъугъэ мы фэдэ зы хасэ зэхэтщэжьыгъэп, хабзэми тыхэӏэзыхьажьыгъэп, ау афэд а хабзэр къытщымыгъупшэгъамэ, непэ къызнэсыгъэми мы интернетым узэрэщекӏощтыми зы хабзэ иӏэщтыгъ, ау ар имыӏэми джыри цӏыфыр унагъом зэрэщагъэсагъэр, адыгэ хабзэм зэрэхэтыр, адыгэ хабзэр зэригъэфедэрэр гъунджэм фэдэ джа интернетым узеплъыкӏэ пстэури хегъэлъагъо ӏо сегупшысэ. Тшыпхъу лъапӏэхэр, сыхьатрэ ныкъорэм тыблэкӏыгъ, тиупчӏэхэри бэ, ау игъорыгъоу цӏыфыхэри етымыгъэзэщэу къэтыныри къэсыухыжьынэу сегупшысэ. Ау сэ Мы зэдэгущыӏэгъур къызесэгъажьэм, тыдэрэ бзылъфыгъэри къезгъэблэгъэни лъэшэу сигопагъ, ау къэралыгъо пэпчъхэмкӏэ щыпсэурэ бзылъфыгъэхэр къизгъэхьаныр нахь екӏоу слъэгъугъэ. Хэти зыщыпсэурэ къэралыгъом инэкӏэ мы зэдэгущыӏэгъум бзылъфыгъэу иӏахьэ къыхелъхьэ. Сэри Адыгэ пстэум зыфэсэгъазэ, тиреспубликэхэмэ зафэсэгъазэ, тихасэхэмэ зафэсэгъазэ, титхакӏохэмэ, тижурналистхэмэ зэкӏэмэ зафэсэгъазэ. Адыгэм шъуашэм мафэ иӏ, къабым мафэ иӏ, етӏанэ быракъым мафэ иӏ, адыгэ къужъым мафэ иӏэу зэкӏэ ягъэмэфэкӏ, ау адыгэм бзылъфыгъэм уасэ зэрыфишӏыгъэм фэдэ дунаим бзылъфыгъэм уасэ фэзышӏырэ зы лъэпкъ тетэп тэӏо. Сэ сызфаери Зы адыгэ бзылъфыгъэм фэшъуашэу, зы адыгэ бзылъфыгъэ мэфэкӏ горэ дгъэунафэу, тибзылъфыгъэхэмэ ячӏыпӏэ ядгъэгъотыжьыныр нахь игъоу сэлъэгъу, Тхьэм ӏомэ ар пшъэдалъхьэ зыфэтэшӏыжьы, зы адыгэ бзылъфыгъэ мэфэкӏ горэ дгъэунафэу. Адыгэ бзылъфыгъэм изакъо ежьыр фэшъуашэу дунай бзылъфыгъэ мэфэкӏым фэшъхьафэу зы мэфэкӏ горэ, зы мафэ горэ дгъэунафэмэ екӏоуи сэлъытэ. Тиӏо сэ сибзэ къызэригъазэрэмкӏэ, сиакъыл зэрэтефэрэмкӏэ адыгэ бзылъфыгъэр иуаси хабзэм изэрэхэти къэсӏошъунэу зы чӏыпӏэ ситэп, ау титхьамадэу адыгэ дунэим зэкӏэмэ зэлъашӏэрэ Хъуажъ Фахьри къезгъэблагъэу адыгэ бзылъфыгъэм имэхьанэр сыд зэ къезгъаӏо сыфай. Уимикрофон зэхэ, уипчыхьэ шӏу, тхьаматэ. Тхьэм шӏу уелъэгъу, Тхьэм шӏу уелъэгъу, Йылмаз, тхьауегъэпсэу. Лъэшэу тигуап хьакӏэ лъапӏэхэр тиӏ бзылъфыгъэ мэфэкӏым зэкӏэ тафэгушӏо. Тхьауегъэпсэу къызэрэкӏуагъэм паекӏи. Гущыӏэр о къосэты. Сыд адыгэ бзылъфыгъэм имэхьанэр? Зэдэгущыӏэгъуми уедэӏугъ, зыгорэ къытӏакӏэзгъэу, зыгорэ хэбгъахъоу уигукъэкӏымэ уфаемэ, къеблагъ. Опсэу, Йылмаз, тхьауегъэпсэу. Адыгэ лъэпкъым ди Сэтэней гуащэхэ, лъэпкъ ӏущыгъэм и дыщэ гущэхэ, лъэпкъ щӏэблэм и гущэ дыщэхэ, лӏыгъэми хабзэми и псыхьэкӏуэхэ, анэдэлъхубзэм, лъэпкъ щэнхабзэм и гъуазэ нэхухэ. Псоми гурэ псэрэкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыр. Узыншагъэ быдэрэ псэукӏэ дахэрэ фиӏэ зэпытыну, фи гум илъ фӏыгъуэ псоми фалъэӏэсыну, фи бын дыщэхэр лъэпкъым, хэкум фызэрыхуейуэ хуэфпӏын флъэкӏыну. Фызыхуей псори зэвгъуэтылӏэжу куэдрэ фыпсэуну сыфхуолъаӏуэри, фи махуэ лъапӏэмкӏэ си гуапэу сынывохъуэхъур. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, нобэ дызыхэт зэманым елъытауэ, ди гум щызу дыгуфӏэфкъым фи гуфӏэгъуэ махуэм хуэзэу, сыту жыпӏэмэ, япэрауэ мы корона хьэпӏацӏэ мыгъуэм иджыри диӏыгъщ, етӏуанэрауэ мо Украинэм къыщежьа зауэм хэкӏуэда ӏэджэ диӏэ мыгъуэщ. А зауэм иджыри хэкӏуэдэн ӏэджэ щыӏэщи, абыи ди гур къехуз, ди гуфӏэгъуэр къелъахъэ мыгъуэ. Аращи, дяпэкӏэ апхуэдэ зауэ-банэ къэмыхъуну, мис мы хьэпӏацӏэм хуэди къабанкӏэ къэмыхъухэну апхуэдэуи сохъуэхъу. Адыгэ цӏыхубзыр сыт хуэдэн хуей жыпӏэрэ упщӏэ бгъэуву щытмэ, абы сыхьэт бжыгъэкӏэ утепсэлъыхь хъунущ, пэжым ухуеймэ. Ахуэдиз зэман щыдимыӏэжкӏэ, кӏэщӏ дыдэу мыпхуэдэуи жысӏэ хъунущ сэ. Мес, пщыхьэщхьэ мы Цей Йылмаз къита нэтыным хэта цӏыхубзхэм хуэдэу щытын хуейщ адыгэ цӏыхубзыр, жысӏэмэ ирикъуну собж. Апхуэдизкӏэ дахагъэ, ӏущыгъэ, губзыгъагъэ хэлъу фыпсэлъащи, фызекӏуащи, фыпсэуащи, адыгэ цӏыхубзыр зэрыщытын хуейр къэвгъэлъэгъуащи, иджыри зэ си гуапэу вжызоӏуэ, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Ауэ итӏани адыгэ цӏыхубзым теухуауэ мо псалъэ зыщыплӏкӏэ къыхэбгъэщын хуей хъумэ, япэрауэ, адыгэ цӏыхубзыр дахэщ. Дахэм адыгэм кърагъэкӏыр и напэр, и ӏэпкълъэпкъыр зэрыдахэракъым. Ари хэтщ, ауэ абы и закъуэкъым. И хьэл-щэныр, и гупсысэр, и гущӏэгъур, и ӏэпщӏэлъапщӏагъыр, мис ахэр псори зэуӏууэ щыхэлъым де адыгэ цӏыхубзыр дахэ щыхъур. Цӏыхубзыр дахэщ щӏыжаӏэр мис апхуэдэращ. Пэж, дунейм и щӏыпӏэ куэдым щыӏэщ нобэ дахагъэкӏэ цӏыхубзхэр зэрагъэныкъуэкъуу. Ауэ абыхэм къагурыӏуэ дахагъэракъым адыгэм къыгурыӏуэр, нетӏэ жысӏам хуэдэщ. Пэ, аращи, дахэщ. Цӏыхубз мыдахэ дунейм теткъым, ар ар щхьэхуэщ. Дэтхэнэ зы цӏыхубзыр зыгуэрхэм яфӏэдахэщ ӏэмал имыӏэу. Ауэ мис адыгэм дахэм къригъэкӏ псалъэм къиубыдыр. икӏи дэгъуэщ, икӏи ӏэпщӏэлъапщӏэщ, икӏи купщӏафэщ, икӏи гущӏэгъущӏщ. Аращи, ахэр псори къызэдиубыду адыгэ цӏыхубзыр апхуэдэ мыхьэнэ пкърылъу дахэщ. Етӏанэрауэ, адыгэ цӏыхубзыр ӏущщ, губзыгъэщ. Апхуэдизкӏэ ӏущщи, апхуэдизкӏэ губзыгъэщи, адэ илъэс минищрэ щитхукӏэ, миниплӏкӏэ узэӏэбэкӏыжу щытмэ, нарт ӏуэрыӏуатэм хэт Сэтэней гуащэр псоми адыгэ цӏыхубзым я щапхъэщ. Апхуэдизкӏэ ӏущщи, цӏыхухъухэр хасэ ирагъэкӏуэкӏыу, ӏуэху гугъуехь гуэрхэм хэту, хэмыкӏыфу, хэкӏыпӏэ къамыгъуэтыфу щыщытым дей, макӏуэри адыгэ цӏыхубзым, Сэтэней гуащэ йоупщӏ, ар упщӏэжэгъу ящӏ, абы йочэнджэщ, абыи хэкӏыпӏэр къарегъэлъагъу. Мис нобэ адыгэ цӏыхубзри апхуэдэу щытын хуейщ икӏи апхуэдэу щытщ. Псалъэм щхьэкӏэ, Унагъуэр къэтщтэнщи, и щхьэгъусэр е унагъуэм щыпсэу нэгъуэщӏ цӏыхухъухэр бжьыпэр яӏыгъ хуэдэу игъэлъагъуэу, ахэр ипэ иригъэщ хуэдэу къигъэлъагъуэу, ауэ икӏэм-икӏэжым ахэри зыгъэӏуэрыщӏэр, ахэри зыубзыхур адыгэ цӏыхубзыращ, къызыхимыгъэщу, цӏыхухъум емыныкъуэкъуу, ауэ еубзэурэ, едэхащӏэурэ, абы и гупсысэр, и гулъытэр зыгуэрхэм къахуигъэушурэ, и ӏуэхухэр дегъэкӏри, лъэпкъ ӏуэхури апхуэдабзэу дигъэкӏыфынущи, мис адыгэ цӏыхубзыр абы къыхэкӏкӏэ ӏущщ икӏи губзыгъэщ. Икӏи аращ зэрыщытын хуейр. Адыгэ цӏыхубзыр ӏущыху, адыгэ цӏыхубзыр губзыгъэху лъэпкъыр щыӏэнущ, лъэпкъыр абы ипсыхьэнущ, лъэпкъыр абы игъэсэнущ икӏи игъэбжьыфӏэнущ. Ещанэрауэ, адыгэ цӏыхубзыр бэшэчщ. Нобэ дэтхэнэ зы цӏыхубзми яхуэдэнкӏэ хъунущ, ауэ адыгэ цӏыхубзым хьэлъэу телъым хуэдэ зытелъи щыӏэ хъункъым. Пэж, адыгэ лъэпкъым дэ цӏыхубзыр догъэлъапӏэ, сыт щыгъуэи нэхъыжьыгъэр абы идот, нетӏэ зэрыжаӏауэ, ипэм щӏыбым зэи щыдгъэлажьэу щытыхакъым, унагъуэ ӏуэху фӏэкӏа абы ӏуэху едгъащӏэу щытыхакъым, ауэ нобэ дызытехьа гъащӏэм елъытауэ, дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, Ди щӏэблэр дэр-дэру тхуэгъэсэжкъым, дызыхэс къэралхэм, дызыхэс лъэпкъхэм тхуагъасэ мыгъуэ. Аращи, адыгагъэ жытӏэм къедгъэубыду хъуар псори дэ дэр-дэру ди щӏэблэм хэтлъхьэжыфкъым, дызыхэс лъэпкъхэм къытхалъхьэр абыхэм яхэтлъхьэжмэ аращ мыхъумэ. Иджы мы бэшэчыгъэм теухуауэ цӏыхубзхэм сеущиину сэ къыслъысу къыщӏэкӏынкъым, ауэ мис нобэрей махуэм е пщэдейрэ махуэм хуэдэу цӏыхубзхэм я дунейпсо махуэ жари, цӏыхубзхэр феминист гупсысэм, цӏыхубз щӏэкъу гупсысэм тету къагъэпцӏа хуэдэу къысщохъу. Цӏыхухъум ящӏэу хъуа ӏуэхур дэри тщӏэфынущ, жаӏэри цӏыхубзхэр утыкум кърагъэхьащ. Сыт къэхъуар? Цӏыхухъу къарукӏэ щӏэн хуей ӏуэхухэри цӏыхубзхэм зытралъхьэжа хъуащ. Ар къуаншагъэщ, ар щыуагъэщ. Араӏым жаӏэн хуеяр. Цӏыхубзхэм ящӏэфу щыт ӏуэхухэр псори цӏыхухъухэми ящӏэфынущ жаӏэн хуея. Мис апхуэдэу жаӏауэ щытамэ, цӏыхубзхэм унагъуэм щащӏэ ӏуэхухэр цӏыхухъухэми ящӏэну хущӏэкъунухэт, ящӏэнут, мис абы щыгъуэ гъащӏэр зэдагуэшынут, гугъуехьу ятелъхэр зэдагуэшынут, нэхъ гупсэхуу, нэхъ тыншу, нэхъ лъагъуныгъэ я зэхуакум дэлъу, я гъащӏэр нэхъ ӏэфӏу, нэхъ дахэу ирахьэкӏыфынут. Мис абы дытевгъэхьэж. Цӏыхубзхэр цӏыхухъухэм еныкъуэкъу хуэдэу, фэ фщӏэ ӏуэхур дэри дощӏэф жаӏэным и пӏэкӏэ, цӏыхухъухэр дэ къыдэныкъуэкъуфынущ, дэ цӏыхубзхэм тщӏэу хъуа ӏуэхур цӏыхухъухэми ящӏэфынущ, пщэфӏэфынущ, ӏэнэ яухуэфынущ, яӏэтыжыфынущ, унэр ягъэкъэбзэфынущ, япхъэнкӏыфынущ, ялъэсыфынущ псалъэм щхьэкӏэ жысӏэуращ. Сытми. Гъащӏэр иджы цӏыхубзрэ цӏыхухъурэ зэдамыгуэшмэ мыхъуну апхуэдэ зэман дытехьащи, дызэмыныкъуэкъуу, псалъэ дахэ зэхуэдгъуэту, дызэубзэфу, псом хуэмыдэу убзэнымкӏэ убзэным тегъэпсыхьар цӏыхубзыращ. Цӏыхубзыр мис а зэрыубзэм, дахэу зэрыубзэфым къыхэкӏкӏэ, аращ бжьыпэр цӏыхухъум ирит хуэдэу щытми, езым щӏиӏыгъыр, ар езым щиубзэхур, щӏиухэсыр. Нетӏэ зэрыжаӏауэ, адыгэ цӏыхубзыр адыгэ гъащӏэм сыт щыгъуэи щынэхъыжьщ. Нэхъыжьыпӏэ щитщ. Ныбжькӏэ абы нэхъыжь ӏэджэ щыӏэнкӏэ хъунущ, ауэ нэхъ и ныбжьыр нэхъ мащӏэми, хъыджэбз щысу щытми, цӏыхубз щӏэсу щытмэ, унагъуэм, пэшым, сытым, ар япэ ирагъэщ, щӏыхь хуащӏ, ягъэлъапӏэ. Уэ сыт мы ӏуэхум теухуауэ жыпӏэр, жари абы йочэнджэщ. Ауэ мис а нэхъыжьыгъэм къыпкърыкӏыу пщэрылъ лей цӏыхубзхэм аргуэру къатохуэ. Унэхъыжьыныр гугъущ. Ущынэхъыжькӏэ нэхъыщӏэхэм я унафэми уегупсысын хуейщ, абы я гугъуехьхэми уегупсысын хуейщ, ахэри я зыхуей хуэгъэзэн хуейщ, ахэр псоми нэхъыжьым и пщэрылъщ. Цӏыхубзыр щынэхъыжькӏэ, мис цӏыхубзми ди ахуэдэ пщэрылъ иӏэ мыгъуэщ. Аращи, сыт щыгъуи цӏыхубзыр щынэхъыжькӏэ, нэхъыжьыпӏэ зэритыр, нэхъыжьым и пщэрылъхэр гулъатэу, абы ар зыхащӏэу щытыну цӏыхубзхэм сохъуэхъу. Аращи, цӏыхубзыр лъэпкъыбзэм, лъэпкъ хабзэм, лъэпкъ щыӏэкӏэ-псэукӏэм и пкъыгъущ, и лъапсэщ. Сыту жыпӏэмэ, нетӏэ зэрыжаӏащи, унагъуэр зыӏыгъыр, зезыхьэр, зыубзэхур, зыгъасэр псори нэхъыбэу цӏыхубзыращ. Ар и закъуэу хузэфӏэмыкӏыу щытмэ, абыкӏэ и щхьэгъусэри, унагъуэм щӏэс нэгъуэщӏ цӏыхухъухэри къыздигъэӏэпыкъуфыну хуитыныгъэ иӏэщ, амал иӏэщ, лъэкӏи иӏэщ, къаруи иӏэщ цӏыхубзым. Аращи, мы лъэпкъ гупсысэри, мы лъэпкъ ӏуэхугъуэхэри и къалэнхэм зэрыщыщыр цӏыхубзхэм зыгурагъэӏуэн, ар нэхъ зыхащӏэн хуейуэ собжыр. Кӏуэ, зэрыжысӏауэ, мыбы теухуауэ куэд жыпӏэ хъунут, ауэ псалъэм щхьа гъащӏэр бзууэ щытмэ, бзуур лъэтэн щхьа дамитӏ хуейщ. Зы дамэкӏэ бзуур лъатэкъым. Аращи, гъащӏэр цӏыхухъурэ цӏыхубзрэ дамитӏу яухуауэ гъащӏэ бзуум ахэр и дамитӏщ. Ауэ нэхъыбэу цӏыхухъури зыгъэӏуэрыщӏэфыр, еубзэурэ едэхащӏэурэ, абы амал гуэр къыхуигъуэтурэ зыхуейуэ, езыр зэрыхуейуэ зыгъэӏуэрыщӏэфыр цӏыхубзращи, ари зэи зыщыгъэгъупщэн хуейкъым. Иджы нетӏэ къэралым и гугъу ящӏащ. Къэралыр къыддэӏэпыкъукъым сыткӏэ ари, пэжщ ахэр псорикӏ. Къэралыр къыздэдгъэӏэпыкъун щхьэкӏэ сыт тщӏэн хуейр? Дауэрэ дызекӏуэн хуей? Хэт зыхуэдэурэ дауэрэ зыхуэдгъэзэн хуей? Сытыр дауэрэ жытӏэн хуей? Мис ахэми дегупсысын хуейщ, ауэ къэралыр зыкӏи къыддэмыӏэпыкъуу собжри, къэралыр къыддэмыӏэпыкъуххэу, къыддэӏэпыкъуныр къэгъани, дыкъилъахъэу, пэрыуэгъу къытхуэхъуу щыщытым дежи, дэ, нтӏэ, къэралым къытхуидэкъыми, ди бзэкӏэ дыпсэлъэжынукъым, ди хабзи зетхьэжынукъым, жытӏэну хуитыныгъэ диӏэкъым. Мыбыкӏэ, мыбы теухуауэ адыгэкъым, ауэ зы цӏыхубз гуэрым и гугъу къыфхуэсщӏынущ. Кӏэщӏ дыдэу и таурыхъыр Уэрамэ сыт ебгъэщӏэнт, цӏэ фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ си тхылъми хэзгъэхьащ. Уэрамэ сыт ебгъэщӏэнт, жери адыгэбзэкӏэ стхауэ Къэбэрдейм къыщыдэкӏауэ щыӏэщ тхылъ. Абы хэтщ мыбы и хъыбар цӏэ кӏэщӏ. Мыр жызыӏэжар Ноам Чомский жери Америкэм философ цӏэрыӏуэ гуэрэ щыӏэщ. Ар ди хасэ гуэрым, ди зэхыхьэ гуэрым. къыдэхъуэхъуу тхылъ, тхыгъэ гуэр къытхуихьа, къытхуигъэхьати, мис абы хэту къыджиӏауэ аращ. Игъащӏэм зэхэдмыхауэ дымыщӏэуэ зы лъэпкъ, абы и бзэ, уампаноагыбзэ жери зы бзэ гуэрым и гугъу къищӏащ. Игъащӏэм фэри зэхэфха хъункъым. Уампаноагыбзэ жери Африкэм щыӏэ лъэпкъхэм ящыщ. А бзэр зыщӏэжу зы хъыджэбз закъуэ къэнауэ дунейм тету къагъуэтащ. Хъыджэбзым жраӏащ, Уэр фӏэкӏа мы бзэр зыщӏэ щыӏэжкъым, дауэ къыпщыхъурэ, жари. Мэхъэшащ хъыджэбзыр. Дауэ хъун, сэр фӏэкӏа мы бзэр зыщӏэ щымыӏэжу щытмэ, сыту пщэрылъ ин сэ си пщэм къыдэхуэрэ? Мыр даурэ къэзгъэнэжыфыну пӏэрэ, даурэ згъэпсэуфыну пӏэрэ, жери егупсысри, унагъуэ щихьэм хъыджэбз цӏыкӏу къахуэхъуати, а хъыджэбз цӏыкӏум уампаноагыбзэр езым иригъэщӏащ, нэгъуэщӏ зыми имыщӏэ бзэр езым абы иригъащӏэщ абими, мис а хъыджэбзитӏым, цӏыхубзитӏым я анэдэлъхубзэ хъуащ уампаноагыбзэр. Аитӏур зэдэӏэпыкъуурэ, мыхуэдэ ӏуэхухэм елэжь хасэхэм зыхуагъазэурэ, къэралым зыхуагъазэурэ, дуней псом я къэрал зэгухьахэм зыхуагъазэурэ зыгуэрурэ уампаноагыбзэр кӏуэдыпӏэ ихуа уампаноагыбзэр кърагъэлащ, нэгъуэщӏ куэдми ирагъэщӏащ, иджыпсту мы бзэр зыщӏэуэ щэ бжыгъэ дунейм къытрагъэхъуащ, къытрагъэхьащ. Мис а цӏыхубзым и зэхэщӏыкӏым, и лъэщыгъэм къыпкърыкӏыу. Аращи, уэр фӏэкӏа мыр зыгъэпсэун цӏыху къэмынэжауэ щытми, мыр сэ згъэпсэунущ щыжыпӏэм и дей, псом хуэмыдэу цӏыхубзым щыжиӏэм и дей, ар хузэфӏэмыкӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, и закъуэу къэнауэ щытми. Ауэ адыгэм зы акъыл нэхърэ акъыл зэхэлъ жыдори псалъэжь дахэ диӏэщ. Цӏыхубзхэр ӏэмал имыӏэу зэхыхьэн хуейщ. Мис Тыркум Истамбыл адэ Уэсмэн къэралым и лъэхъэнэм щаухуауэ щыта адыгэ цӏыхубзхэм я зэдэӏэпыкъуныгъэ хасэ жыхуиӏэр, мис иджыпсту Щоджэн Эминэ зи тхьэмадэр, зи пашэр, зи гуащэр, мис апхуэдэ хасэхэр дэнэи щызэхэшэн хуейщ. Абы къыщымынэу Адрей адыгэ хасэхэми ӏэмал зэриӏэкӏэ цӏыхубзхэр яхэтын хуейщ. Цӏыхубз къудамэ абыхэм дей къыщызэӏуахын хуейщ. А цӏыхубз къудамэм хэт цӏыхубзхэр езыхэр зэрыгъуэтурэ, я акъыл зэхалъхьэурэ хэкӏыпӏэ къагъуэтын хуейщ, лъэпкъыр зэрагъэсэн, зэрырагъэфӏэкӏуэн ӏэмалхэр къагъуэтын хуейщ. Нетӏэ сыт хуэдэ проблемэ адыгэм дэ диӏэр, жери Йылмаз къита упщӏэм жэуап дахэ куэд иратащ. Абы иджыри нэгъуэщӏ жэуап гуэрхэри епт хъунущ, ауэ сэ мыбдежым къыщыхэзгъэщыну сыхуейщ. А проблемэу дигу къэкӏаи къэмыкӏаи, дяпэкӏэ дызэгупсысыни дигу къэкӏыну щыти, а ди проблемэ псори къызыпкърыкӏар ди хэку дызэримысыжыращ. Ди хэку дисыжу, абдей зы лъэпкъыу дыщыщытауэ щытатэмэ, мы зи гугъу тщӏы проблемэхэм ящыщ зыри диӏэнутэкъым. Нэгъуэщӏ проблемэхэр диӏэнут. Дуней лъэпкъхэм дауэрэ щапхъэ дахуэхъуну, абы хэлъхьэныгъэшхуэ дауэрэ яхуэтщӏыну жытӏэнурэ, мис абыхэм деусэнут, абыхэм дегупсысынут. Ахэр зэредгъэфӏэкӏуэн ӏэмал къэдгупсысынут, къэдгъуэтынут. Техникэр дауэрэ къэдгъэсэбэпын е ар техникэм дауэрэ хэдгъэхъуэн жытӏыфынут. Нэгъуэщӏ проблемэхэр диӏэнут, ауэ мы нетӏэ зи гугъу тщӏам хуэдэ. Бзэр тфӏокӏуэд, хабзэр тфӏокӏуэд, ассимиляцэ дохъу, мис апхуэдэ проблемэхэр диӏэнутэкъым. Аращи, ди проблемэхэм я нэхъыщхьэ дыдэр ди хэку дызэримысыжыращ. Дуней псом къэрал плӏыщӏрэ тхум текъухьауэ, тегуэшауэ, тепхъауэ дызэрытетыращ, ди хэкум дыпэӏэщӏэуэ дызэрыщытыращ. Ди хэку дыдэр къапщтэми, Абыи зэпытхъауэ дызэрыщыщытыращ, дызэлъэмыӏэсу дызэрыхъуаращ. Мис мыхэр зэрызэдгъэуӏужын ӏэмал, ди лъэпкъымрэ ди хэкумрэ зэрызэдгъэгъуэтыжын ӏэмал къэдывгъэгупсыс, ди къарур, ди акъылыр абы хуэдывгъэухуэ, абы теухуауэ дывгъэлажьэ жызоӏэ. Нобэрей къэтыныр зэрызэхишам щхьэкӏэ, мис мыхуэдэу адыгэбзэкӏэ нэгъуэщӏ къэтынхэри зэрызэхишэм щхьэкӏэ, япэрауэ, Цей Йылмаз ину фӏыщӏэ хузощӏ, Тхьэразэ къыхуохъу жызоӏэ. Етӏуанэрауэ, нобэ фэ Мы къэтыным хэлэжьа адыгэ цӏыхубзхэр, адыгэ цӏыхубзхэм я щапхъэхэр Тхьэразэ къыфхуохъу жызоӏуэ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ жызоӏуэ, фи гум илъ фӏыгъэ псоми Тхьэм фылъигъэӏэс жызоӏуэ, си псалъэр абыкӏэ соух хъуну щытмэ. Узыншэу фыщыт. Тхьэразэ Тхьэразэ къыпхухъу. Жьыщхьэ махуэ ухъу, Фахъри. Тхьэразэ къыпхухъу, Фахъри. Тхьэ уигъэпсэу, хуабжьу ди гуапэт узэхэтхыну. Тхьаматэ, Тхьэразэ къыпфэхъу сэри лъэшэ сигуап. Ау мы бзылъфыгъэ мэфэкӏ мафэ дгъэунэфын фай зыфэсӏуагъэм теухуагъэ къэзытхыхэрэ щыӏэх. Афэдэ мафэ ягъэунэфыгъэу 23 Хьазиран зыфаӏорэр хэкумкӏэ загъорэ хасэмэ афэдэ зы къэбар уиӏа? Хьау, а махуэр ягъэунэхуащ, ау мис ар адыгэ лъэпкъым и махуэу жари ягъэунэхуауэ щыӏэкъэ иджыпсту, абы и пӏэкӏэ ирагъэувыну къаӏэтауэ аращ. Ауэ а гупсысэр хъарзынэщ къыбдызоӏыгъ, пэжу адыгэ цӏыхубзым и махуэ жиӏэуэ, адрей дунейпсо цӏыхубзхэм я лейуэ. Адыгэ цӏыхубзым и закъуэу ейуэ зы махуэ хухэтхамэ, дэ тхуэфащэ хъунут, адыгэ лъэпкъым тхуэфащэ хъунут, адыгэ цӏыхубзым хуэтщӏ пщӏэм и щапхъэ хъунут, ар къигъэлъагъуэу щытынут ар. Мес зы махуэм дызэхуэсрэ дызэщытхъужу дызэхэмыкӏыжу, ди проблемэхэми дытепсэлъыхьу, илъэс къэс псалъэм щхьэкӏэ иджыпсту нобэ щыщӏэдзауэ къэдывгъащтэ, къэкӏуэгъэм нобэрей махуэ пщӏондэ ярэби. Адыгэбзэр едгъэфӏэкӏуэфа? Адыгэ бзэ зымыщӏэм зыгуэрхэр зэдгъэщӏэфа? Псалъэ дапщэ зэдгъэщӏа? Адыгэбзэкӏэ тхылъ гуэр деджа? Адыгэбзэкӏэ газет, журнал деджа? Сыт хуэдиз дызэджар? Тхакӏуэ, усакӏуэ къытхэкӏа, абыхэм я усэхэм, я тхыгъэхэм щыщ зыгуэрым деджа жытӏэу, дэр-дэру упщӏэ зэттыжу, нэхъ дызэрефӏэкӏуэн ӏэмал къэдгупсысыну ахуэдэ зэмани дыхуейщи, мис ар адыгэ цӏыхубзым и махуэр абыкӏэ сэбэп хъуну сэ къысщохъу. Аращи, си фӏэщу быдэу бдызоӏыгъ, ди хэкурыс ди къуэшхэми ину сащогугъ ахуэдэ гупсысэр ез я хасэхэм къахалъхьэрэ унафэ тращӏыхьу щытмэ, ди лӏыщхьэхэми къыддаӏыгъыну, парламентым хэт лӏыкӏуэхэми, лъэпкъ лӏыкӏуэхэми къыддаӏыгъыну, псоми унафэщӏхэм къыддаӏыгъыну си фӏэщ мэхъу, Тхьэм ари икӏэщӏыпӏэкӏэ дигъэлъагъу. Тхьэм еӏу. Тхьэматэ, укъытхэмыкӏыж, къэтыныр зэкӏэ къызэдэтыухыжын. Тшыпхъу лъапӏэхэр пщашъхьэрэ зэдэгущыӏэгъум шъуигукъэкӏэу е къашъуӏоу шъуфаеу зыгорэ къытӏэкӏэзыгъэмэ, къытэдэӏоу къытэплъыхэрэмэ зафэжъугъазэу сыд къашъуӏон къэтымыухыжьыр апшӏэ Рае оркӏэ къезгъэжьэн. Еблагъ, Рае. Фахъри апхуэдизкӏэ псалъэ дахэхэр къытхуигъэфэщащи, иджыри зэ сыщыгуфӏыкӏыжащ сызэрыадыгэ цӏыхубзым. Адрейуэ. Щхьэмахуэ ухъу. Хэхауэ цӏыхубз жо зыхуэзгъэзэфынукъым, мыуэду жысӏэну сыхуейщ. Адыгэ лъэпкъым ди лъэпкъ гупсысэ ирехъу, Щӏэблэм щӏэныгъэ едгъэгъуэтыныр, лъэпкъыр хабзэм дытетыныр, дызэрыӏыгъыу ди бзэр тхъумэжыныр. Тхьэуегъэпсэу. Саидэ, еблагъ, Саидэ. Ара, мы жытӏа къомым пыжысӏэжыну сыхуейщ. Алыхьым хэти дэтхэнэ дизыхэзи дигъэузыншэ. Дыузыншэмэ, адэкӏи зыгуэрэ дыщӏэнщ, дыхэлэжьыхьынщ ди проблемэхэм. Мамырыр къытщхьэщыту Алыхьым дунейм псори дытригъэт. Амин. Эминэ, еблагъ. Тхьэм ди бзэмрэ ди хабзэмрэ дыхъумэу, адыгэ лъэпкъым и къэкӏуэныгъэм дегупсысу, абы дытелэжьыхьу, махуэ къэс абы телэжьыхь цӏыхубзыр нэхъыбэ хъуу, Фахъри жыхуиӏам хуэдэу адыгэ цӏыхубз дахэхэр утыкум къихьэу, адыгагъэм яужь иту, ар ихъумэну ефӏакӏуэу адыгэ лъэпкъыр игъэпсэу жызоӏэ. Опсэу. Тхьаматэ, ори зы гущыӏэ къэпшӏыщтмэ еблагъ. Сэри адыгэ цӏыхубзым и мызакъуэуэ адыгэ лъэпкъым зыхуэзгъазэу псалъитӏ-щы жысӏэну сыхуейщ. Япэрауэ, уи щхьэр лъытэж, уи напэр лъытэж. Етӏуанэрауэ, зыхуэфащэм хуэфащэр хуэгъэфащэ, зыхуэмыфащэм пхуэмыфащэ къызыхуомыгъэфащэ. Ещанэрауэ, фӏыгъэ и лъэныкъуэкӏэ пхулъэкӏыр щӏэ, солъэкӏ жыпӏэуэ фащэм уимыкӏ. Аращ жысӏэнур. Тхьауегъэпсэу. Къытэдэӏо, къытэплъырэ си лъэпкъэгъу лъапӏэхэр. Нычэпэ тшыпхъу гуащэхэр къедгъэблэгъагъ, гъэсэпэтхыдэ хэтхынэу, ягу къыряӏутэкӏэу ягупшысэхэр къытфаӏуагъ. Титхьамати сэ сиӏоф къигъэпсынкӏагъ, къыздэӏэпыӏагъ, пстэури тхьашъуегъэпсэу къышъосэӏо апэрапшӏэ. Етӏанэ нычэпэ Гъэшӏэгъон дэдэ къытэплъырэр бэ, нэбгырэ шъэрэ тӏокӏырэ фэдиз сэлам къышъозыхыгъ, къэтыным ишӏыгъ езытхагъэщыхэ щыӏ. Мессенджерым сеплъы, ватсапы сеплъы, зэрэ адыгэ дунаеу сэлам къышъуяхы, къышъуфэразэх, аразэ къышъуфэхъу яӏо, къышъуфэгушӏох. Джыри сэ бзылъфыгъэ мэфэкӏым пае неущ, ау джырэкӏэ пстэури сыкъышъуфэгушӏо. Неупчыхьэ джыри нэмыкӏы куп тыкъихьаны зэдэгущыӏэгъур едгъэкӏокӏыщт. Сыхьатитӏуми тизэдэгущыӏэгъу ехъугъ. Пстэури чэщ рэхьат къышъокӏу. Етӏанэ мы зао къежьагъэри Фахърими игу къишӏыгъ. Шӏэхэу зэшӏокӏыжьынэу. Тыдэ, тыдэрэ ӏашэми, тыдэрэ шхончыми зы щэ къикӏырэр а зы ным игу зыхесэ. Арзы, зауи бани тыфаеп, цӏыфыгъэр, мы заор Тхьэм игъэкӏодыжьынкӏэу селъэӏу. Зибынхэр заом хэтыхэми Тхьэм самбыр къаритынэу, Ябынхэри псау-тхъагъоу Тхьэм къафихьажьынэу селъэӏу. Неупчыхьэ тызэрэлъэгъунэу пстэури чэщ рэхьат къышъокӏу, хъяркӏэ сэӏо. Амин. Амин. Нэху къикӏ, узыншэу, фӏыкӏэ. Тхьэм жиӏэ узыншэу. Узыншэхэу. Си гуапэщ фыкъызэрысцӏыхуар. Дэгъу, Тхьэм ӏомэ джыри тызэӏукӏэн, къэтынхэр екӏокӏын. Шъуипчыхьэшъхьэшӏу, хъяркӏэ. Тхьэшъхьэфӏу.